Ama citna khempeuh mangngilh kei in. Amah in na khelhna khempeuh hong maisak a, na natna khempeuh hong damsak hi. Amah in siatna panin na nuntakna hong tankhia a, itna kip le hehpihna lukhu hong khusak hi. Na hoih tawh na nuntakna hong dim ding a, muval lai tha bangin na khangnona hong thaksuaksak hi. Topa in ah minthanna tangtawntung ta hen. Ale Topa in damna hong pia in ah, amah tawh hun zangkhawm thei ding zongin ah, tuni-in ama min phat thei dingin ah Topa in a tuamtak a maw tawh ei teng hong kaihkhop man lungdam hangin ah, no zong na ki-ap un la, tuni-in ah biakpiakna sungah Topa hong ompih in, hong nawngkaisak thei, ka lungsim ngaihsutna hong nawngkaisak thei teh ci-in ah maw, no teng na kisiansuah un la, ken hun apna hong nei ning mate. Vanglian Topa Pasian aw, tuni-in ah na tate nong it a, ZCC pawlpi na phuhsan hi sisan tawh na leisate in ah tuni-in nangma min hong phat thei ding le nang tawh hun a zangkhawm thei ding hun pha nong piak manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Na itna lianin zing nisuak thak bangin thaksuak a, tuni-in a nosuak Topa Pasian na itna, aw nuntakna sungah Topa nangman na tate nong khan manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Haksatna om lo hi lo, Topa Pasian na le satna om lo hi lo a, tuate sung pan nong kem a, tuni-in a biakinn siangtho hong tun in, Topa Pasian aw, nangmah in na mite tawh hih bangin ah nangma min phatkhawm thei ding, nangma thu sungah tuni-in ah khatvei hun zangkhawm thei hun pha nong piak manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Tuni-in Topa dam lote na damna om ta hen, suakta lote na suahtakna om hen la, a kihen mite tungah suahtakna om ngiat ta hen. Kha Siangtho na hong sem inla, Topa biakpiakna sungah Topa nangmah hong tuabuai inla, Topa hih sungah nangmah hong makaih ta in. A kigen ding thu le late, phatna late na Topa Pasian aw, aw nangmah in mei bangin kuangin na tate sungah nuntakna piang ngiat ta hen. A kilamdang ngiat dingin Topa na tate nuntakna lungtangte hong lawng in ci-in, Kha Siangtho mun pian Jesu min tawh hun le vai khempeuh hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Siapa lai, Bible study hong pia ding siapa khut beng a tawh muak ni leh. Halleluiah. Hih bangin ah hun manpha ngahsak Topa in minthanna le pahtawina tangtawntung ta hen. Tuni-in ah i lungngaih ding Pasian kammal ahih leh, Mangmuhna lian 5-na maw, Mangmuhna lian 5-na hi ding ci-in ah kiphawksak hang in ah. Mangmuhna lian 5-na sung maw. Ale. Simkhawm dih ni leh, a nung suak lo i ta hi lai, en khawm mai ni maw, khat, nih, thum. Tua ciangin tokhom tungah a tupa in a taklam khutah a tawi laizial tawn khat ka mu hi. Tua a laidal tunga lang nih tuakah lai kigelhin a kizialcip khit ciangin a kiphel theih loh nadingin mun sagih ah kiciamteh hi. Tua ciangin a thahat vantungmi khat ka mu a, amah in nakpitakin hih laizial a ciamtehnate lakhia in a laizial a phel dingin a kilawm kua om ahi hiam, hong ci hi. Ahi zongin tua laizial a phel ding mi vantung, leitung le leinuai-ah kuamah kimu lo hi. Tua laizial phelin a sungah a en dingin a kilawm kuamah kimu lo ahih manin nakpitakin ka kap hi. Tua laitakin upate khat in kei kiangah, kap kei in, Judah minam sung panin humpinelkai David suan sung panin a lianpa gualzo khinta a, tua laizial ciamtehna sagihte lakhia in a laizial phel thei ding hi, a hong ci hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in ah a thakin ah mimal kim a din thupha hong sak ta hen. Khai le hih lai-ah Mangmuhna lian 5na, 4na le 5na pen vantungah Johan a om laitak maw, kha thu ah amah vantung tungin ah a om laitak hi in ah, mang a muh laitak hi in ah, vantung thu a gen laitak hi in ah. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang na gen hiam cih leh, tokhom tungah a tu khat om in ah, tua pen hih lai-ah a genna pen kua hiam cih leh Pasian maw, a nungta Pasian, Pa Pasian hi in ah, tua in ah laizial khat tawi in ah, a taklam khut ah tawi maw. Tua laizial a tawi pen a phel dinga a et ciangin ah, John in ah a et tak ciangin ah, kuamah a phel thei ding vantung, leitung, leinuai ah khat zong om lo. Tua khat zong om lo ahih manin ah, tua panin ah kuan phel ding hiam ci-in a ngaihsut teh phel thei ding om lo ahih manin, amah in ah nakpi takin ka kap hi ci ahi ve. Nakpi takin kap in ah, tua khit tak ciangin ah, tua tokhum kim a a tu upa 24te maw, tuate sung panin ah khat in ah, kap kei in hong ci hi ci maw, kap kei in hong ci hi. Tua a phel ding pen kua hiam cih leh Judah suan sung panin ah humpinelkai ahi a kici tua mipa in ah phel thei ding hi ci-in ah gen in ah, tua pen kua a genna hiam cih leh Jesu a na genna na na hi hi. Hih lai-ah tua Jesu pen a gualzo pa ahihna maw, tua a genna hi in. Hih lai-ah vantungah tua bangin a muh laitakin ah, amah in ah koi bangin ah om hiam cih leh, hih bangin ah maw, na na kimu thei in ah, a laizial pen maw, hih bangin ah na na om in. Tua laizial pen bangzah vei kiciamteh hiam cih leh, sagih vei a kiciamteh. Sagih vei cih tak ciangin ah, ciaptehna, Mang Lai Siangtho le seal kitum maw, sagih vei seal kitum. Tua seal kitum ahih manin tua taklam khut, Pasian in ah a taklam khut ah tua laizial tawi maw, tua laizial tawi in ah, sagih vei seal kitum maw. In tua sagih vei a na kitup na lai pen kuan phel thei ding hiam ci-in ah, Johan in ah, amah in ah lungkham in ah na na kap ahi ve. Lai Siangtho siamte in ah hih lai-ah vantungah a kap pen Johan bek om hi ci uh ahi ve maw. In vantungah amah tua bangin ah kap, kap in ah a et tak ciangin ah tua phel thei ding khat zong om lo. Khat zong om lo ahih manin ah kap ahi zongin ah bang na gen hiam cih leh, den a i sim mah bangin ah, tua a phel thei ding pen khat om hi ci-in ah gen in ah, tua pen kua hiam cih leh Jesu in ah phel thei ding cihna hi. In ah hih lai-ah bang, a zom ah i pai ma in ah, tua humpinelkai a cih pen kua hiam cih leh, Jesu a genna humpinelkai le tuuno a gen in ah, tua humpinelkai le tuuno a gen ciangin ah, tuuno pen bang etsakna hiam cih leh a si, mite mawhna tang dingin, leitung mite mawhna tang dingin a si, tua Jesu a genna hi in ah, humpinelkai a gen ciangin ah, hong tung ding hun ciangin ah amah pen, Jesu pen amah thukhen ding pa ahihna, tua etsakna in ah na na gen in ah, tua Judah suan a kici pen koi ah om hiam cih leh, Piancil 49na ah na na gen in maw, Piancil 49, 9na le 10na khawng khat ah na na gen in ah, tua pen Judah suan panin ah hih bangin ah humpinelkai, Lions Club na kici maw, tua humpinelkai pen Judah suan pana hong pai toto, tua humpinelkai pen hong tung ding hun ah tua Jesu pen thukhen mang ding pa hi cih a genna, a maifang letna, a thahatna, Pasian pen a thahat, mighty God mate, a thahat Pasian ahihna tua a etsakna in ah humpinelkai a na gen na na hi hi. Tua khit tak ciangin ah hih lai-ah laizial i cih tak ciangin ah, Jeremiah 32na a neu 6 panin a 16 khawng en suk leng, laizial cih, lai, documents pen na na kigen ahi ve. En Jeremiah tungah a pano khat in ah kamsanna om in ah, na lo hong zuak dingin ah na pano hong pai dingin ah hong zuak ding hi. Tua pen nang in ah tua lo lei in ah cia kamsanna na na tung ahi ve. Tua a genna pen bang hiam cih leh, hun khat cianga Babylon te in ah Judah mite pen sal a man ding. Tua ma a hih bangin ah a lo vai tawh a tuamtuam a genpih, gentehna gen ci ni in ah. Tua lai in ah lo a lei tak ciangin lai bawl dingin, tua lai na bawlna tungtawn un ah tua lai panin ah no pen sil tum ding. Hih Lai Siangtho sungah bel gipkhen ding ci se ve. Gipkhen maw? Gip i cih pen i thei tam maw? Mate. I neu lai khawng inn lam khawngah tembul khawng i thuah cianga tua gip kici in ah, khum bang ai a sing naite mate, khum nai khawng i in ah tua a bulah hal sol in ah tua bulah hen suk din tua cianga a sa vilvil phut suk leng pen kip cih taka kip ai ve. Gip mate. Tua dana hih lai-ah zong tua a lo leina a lai pen gip kikhen ding hi ci sai ve. Sil a cih pen gipkhen hi gige ai ve ei pau ah maw. In ah tua gipkhen ding in ah tua pen kuamah in ah phel thei lo ding ci. Ahi zongin ah amau saltang ta. Saltang ahih man tua lo leina nei lai tungah sil kitum, gip kikhen ci pak mai ni. Tua khit takte tua lo lei saltang in ah hong ciah kik tak ciangin ah tua saltanna pan hong ciah khat in ah hih in ah keima a hi ci in ah tua lo pen tua gip kikhen laite kan kikhen la hi leh tua pa in ah tua lai pen phel kik thei. A lehlam khat in ah gen leng, hih lamah nute pate zong zi a samte in ah embassy panin ah, Kawlgam panin ah, US embassy te in ah lai ip khat hong puasak ahi ve. Tua pen Kawlte pau le cheihpeih a kici khat mate. Tua pen sil kitum ci mai ni, tua pen a kisil hi in ah kuaman hong thei lo. Ahi zongin ah hih lamah immigration nong lut lian ciangin ah tua lai-ah immigration te in ah hong thei bek ahi ve. Tua dan mah in ah hih lai-ah zong kuamah in ah hong thei lo. A hong thei ding pen khat bek om, vantung leitungah khat zong a hong thei ding om lo ahih manin ka kap hi ci in ah Johan in ah na na gen ahi ve. Tua ahih ciangah tua lai a hong ding pen kua om hiam cih, hih lai-ah den a cih mah bang sil kitum kuaman hong thei lo. A hong thei ding Michael, vantungmi Michael hi lel ah, hih leitung mite adingin leitung mite a tankhia ding pen leitung mi mah hong kipia ahih manin Michael in hong thei lo hi ci. Adam hi lel ah, amah in ah mawhna bawl ahih manin ah amah in hong thei lo. Tua khit takteh Pasian maipha a ngah Abraham. Abraham in hong ding hi lel ah, amah in ah Pasian kamciam ngak zo lo ahih manin ta Isaac kong pia ding hi a cih pen ngak zo lo in ah, amah in Ishmael hong nei ahih manin amah zong mawh ahih manin ah aman hong thei lo. Tua khit takteh Mosi. Mosi in hong ding leh zong amah in hong thei lo. Bang hang hiam cih leh amah in ah suangpi tungah tui a phul nadingin amah a heh suakin a lungtom ahih manin suangpi pen sat ahih manin ah amah pen Pasian mai-ah mawh in ah Kanaan gam lo zong luah lo ahih manin aman hong thei lo. David in hong thei ding maw ci leng hong thei lo. Bang hang hiam cih leh amah in ah Bathsheba tawh mate khial in ah tua bangin ah ta nei. Tua ahih manin ah tua leh Paul in ah hong thei ding maw ci leh hong thei lo. Bang hang hiam cih leh a nuntakna a bul lamah amah Khristiante bawlsia, pawlpi bawlsia ahih manin aman hong thei lo. Tua ahih man a hong thei ding kuamah om lo hi ci-in ah a kah laitakin ah a hong thei ding khat om hi. Tua pen Judah suante hi-in ah humpinelkai le tuuno ahi. Tua pa in a hong thei ding hi ci-in, tua pen kua hiam cih leh Jesu bekin hong thei ding cihna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu mawhna bang lo, amah leitung mi ah za bangin, 100% za a hong pai. Tua ahih man mawh nei leitung mite a tan ding hong pai Jesu. Vantungmi Michael in hong thei lo, bang hang hiam cih leh leitung mi mawhte a tan dingin leitung mi mah kisam ahih manin Michael in ah hong thei lo. Tua ahih manin ah hih lai-ah den a i cih mah bangin ah tua teng khempeuh a hong thei dingin ah kua hong pai hiam cih leh, kua om hiam cih leh Jesu bek na na om hi ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih lai-ah Johan pen hong kap ahi ve. Tua a khitui pen, a kahna khitui pen bang tawh mah kibang hiam cih leh Eden huan sungah Adam le Eve te, Eva te in ah mawhna bawlin, tua Eden huan panin ah amau zong om thei loin a kihawlkhiat a, a khitui luan bangmah in ah vantungah Johan zong tua bangin a khitui luangin na na kap ahi ve. Tua khit tak ciangin ah a tapa Abel si mate, tua bangin khitui luanna. Tua ahih man tua hun a kipan tu hun dongin ah leitungah natna, satna, dahna tampi tak, hamsatna tampi tak, khitui luanna tampi tak om. Tua teng khempeuh tawh a kibang a Johan zong vantungah amah a na kapna hi ahi ve. A khitui na na luang ahi ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah tua den a i cih mah bangin ah a hong thei dingin ah Jesu bek om hi ci-in ah tuni-in ah masa in ah pulak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah hih lai-ah a banah simsuk ding le a neu, khol dio. Den a pen 5 ciang hi in, 6 le 7 sim ni le, khat, nih, thum. Tua upate huam sung ganhing lite le kumpi tokhom kikalah tuuno a ding, tuuno a ding ka mu hi. Tua tuuno pen a kigo lumsa tawh kibang a, leitung khempeuh ah a kisawlkhia Pasian khate lim ahi ki sagih le mittang sagih a nei hi. Tua tuuno va pai a tokhom tungah a tupa in a taklamah a tawi laizial a va la hi. Hih lai-ah tua Jesu in ah tua taklama Pasian in ah a taklamah a tawi laizial pen tua Jesu in ah tuuno in ah va la hi ci-in ah hih lai-ah tuuno in ah na na la maw. Tua ahih manin hih lai-ah hih pen ki sagih nei, mit sagih nei. Tua tuuno pen ki sagih nei, mit sagih nei. Tua in ah bang etsakna hiam cih leh, Hebrew-te na hih leh, den a i gen mah bangin tua sa choh khawng bang khawng teci a neih uh ciangin ah, Hebrew-te na hih leh mi thum peuhmah teci a koih. Ahi hangin ah Rome-te in ah mi sagih ta teci a koih uh maw, Rome-te in ah amau i ngeina. Tua ahih manin hih lai-ah ki sagih, mittang sagih nei hi ci-in ah hih lai-ah tuuno pen na na gen in. Ki sagih a cih ciangin a thahat maw, a thahat, mighty God a cihna maw, a vanglian Pasian ahihna tua a etsakna na na hi. Mit sagih cih ciangin ah amah in ah na khempeuh thei, omniscience maw, ki sagih in pen omnipotent, na khempeuh hih thei Pasian pen hih theih loh nei lo, a thahat Pasian. A mit sagih ciangin ah omniscience mate, na khempeuh thei, na khempeuh mu, na khempeuh tel, tua khempeuh a mu Pasian ci-a omniscience a genna na na hi. Tua khit tak ciangin ah hih a nuai-ah bang ci hiam cih leh, Pasian khate lim ahi ki sagih le mittang sagih a nei hi. Tua tuuno va pai a tokhom tungah a tupa in a taklamah a tawi laizial a va la hi. Tua khit ciangin ah hih lai-ah a khat zom lai ni in ah, simsuak lai ni in ah, giatna sim ni, khat, nih, thum. Tua laizial a lak khit ciangin ganhing lite le upa 24-te tuuno mai-ah a kun uh hi. Amaute in harp lasakna khat ciat le Pasian mi siangthote in thungetna in a zat uh paknamtui a dimin a om paknamtui beel khat ciat a tawi uh hi. Tua bangin ah, hih bangin ah, den a i cih mah bangin ah, Pasian hatna, Pasian na khempeuh hih theih ahihna, tua bangin ah ki sagih le mittang sagih in ah hong na lak in ah, tua khit tak ciang hih bangin ah hih khit takteh tua a kima om mite, upate mate, te khempeuh in ah, pahtawina, biakna mate, hih bangin ah na na pia uh hi ci-in ah a neu 8na kimu thei maw. Tua khit tak ciangin ah a banah paisuk lehang bang mu hiam cih leh simkhawm ni le, khat, nih, thum. Amaute in la thak khat sa uh a, nang tuuno tua laizial a lakhia ding le a ciamtehnate a lakhia dingin na kilawm hi. Nang hong kigo khin ahih manin minam kim le paunam kim a pau mite sung panin na sisan tawh Pasian adingin mite na lei khin a, Pasian na a sem dingin siampiza le kumpiza na pia a, amaute in leitung ukin a om ding uh hi, a ci hi. Hih lai-ah mite in ah tua Jesu pen pahtawi mate. Amah in ah bangci, a kigosa tuuno mu in ah ci, tua tuuno pen a kigosa mate, dena mawhna khempeuh a mai nadingin ah a si tuuno, a thokik tuuno mate. Tua pen mu in ah, tuate in ah Pasian phat in ah a sisa, na sisan tawh a tankhiapa na hi ci-in ah a na genna maw. Tua bangin ah hihte in ah kumpiza le siampiza ngah ding. Jesu gumpa le honpa i san tak ciangin ah kumpiza le siampiza ngah maw. Tua pen mi khempeuh, tua bangin a tat mi khempeuh in kumpiza le siampiza ngah in ah amah tawh, Pasian tawh direct a kiho thei. Tua ahih man tua pen kumpiza i ngahna, siampiza i ngahna, siangtho pen munah pai kul lo a, khat cin ah siampi, khat cin biakpiakna piak sawn kul lo a, eimau mahmah tu hun ciangin ah Pasian tawh direct a kizom thei, Pasian tawh kiho thei, tua pen Jesu in ah hong tatsa mite khempeuh in ah mate hih bangin ah sem thei ahihna tua hih tungtawnin ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih lai-ah i et tak ciangin ah tua bangin ah mi khempeuh in ah phatna la sa in mate, minam khempeuh Pasian phat uh hi ci-in ah hih lai-ah kimu thei hi. A zom ah 11 pan 12 simkhawm ni le, khat, nih, thum. Tua ciangin ka khuadak le tokhum le ganhing lite le upate kimkotah a tul a makin a ding mai miaimuai vantung mite awging ka za hi. Amaute in nakpi takin la sa uh a, a kigo tuuno in vangliatna le hauhna, pilna le thahatna, pahtawina, minthanna le phatna a ngah dingin kilawm hi, a ci uh hi. Hih bangin ah vantung mihonte tawh mate Pasian phat ziahziah mate, mi khempeuh in ah phat ziahziah. Hih bangin ah Pasian phatna sungah mate nuamsa in ah mi khempeuh in phat dinga a kilawm Pasian ahihna hih lai-ah Johan in ah na na gen to in ah, a tawpna pai vecin tua khit ciangin ah huamna khat bawl ni in ah. A zom ah 13 pan 14 simkhawm dih ni le, khat, nih, thum. Tua ciangin vantung, leitung, leinuai, tuipi sung le mun khempeuh ah a om nuntakna a nei khempeuh in la a sakna uh ka za a, amaute in tokhom tungah a tupa le tuuno in phatna, pahtawina, minthanna le vangliatna ngah tawntung ta hen, a ci uh hi. Tua ciangin ganhing lite in zong Amen na ci uh a, upate zong khukdinin Pasian a bia uh hi. Hih lai-ah vantung, leitung, leinuai, tuipi sungah om na khempeuh, nuntakna a nei khempeuh in ah tua Pasian phat uh hi ci-in ah hih lai-ah i muhsa bangin ah vantungah mate Pasian a kiphatna maw, vantungah Pasian a kiphatna hih lai-ah Johan in ah a na genna bangin ah, dena bang ai a, i Kha Siangtho sagihte maw, ci-in ah tua Kha Siangtho sagihte pen bang a na genna hiam cih leh, tua Kha Siangtho sagihte in ah mun khempeuh ah, mun tuamtuam ah hih bangin ah Pasian thu thehthang uh hi, kisawlkhia hi ci-in ah a na genna bang hiam cih leh, tua Kha Siangtho sagih a cih ciangin ah tua vantung mite a genna zong na om in ah, tua in ah Pasian pen omnipresence, mun khempeuh ah om cihna a na genna maw, a na genna in i Pasian pen mun khempeuh ah om, Tuipi thuk sungah zong om, vantungah zong om, leimong dongah om mate, mun khempeuh ah om ahihna, a lehlam khat panin ci leng Kha Siangtho in ah mun khempeuh ah hong ompihna ahihna, tua khit ciangin ah omnipresence maw, omnipresence a na genna, omnipotent pen, dena ki sagih a vanglian a thahat ahihna, mit sagih pen, omniscience, na khempeuh thei maw, Pasian in ah na khempeuh thei ahihna, tua khit tak ciangin ah tua Kha Siangtho sagihte in ah bang lak hiam cih leh, omnipresence, mun khempeuh ah Pasian pen om ahihna, tua a na genna ahihna tuni-in ah thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih lai-ah tuni-in ah hih Mangmuhna a lian 5na sung i et tak ciangin ah, Topa in ah vantungah mate hong pai lai ding hunte le a beisa hun bangcia, hong pai lai ding hunte ah bangcia Pasian kiphat mate. Tua ahih manin hih vantung mi khempeuh ahi zongin, leitung mite ahi zongin, ganhing khempeuh ahi zongin ah Pasian bawlsa na khempeuh in ah Pasian phat hi ci-in ah hih lai-ah a na gen bangin ah, dena i simna sungah a neu 9na pan ah i na simsukna bang hiam cih leh, tua lasa mate, nang pen tuuno, a kigo tuuno hi teh ci-in ah tua sa. Ei la sungah bang a le, vanmite sak theih loh la cih khat om hi ven maw. Tua pen tatsa mite, sisan tawh a kitankhia mite sak ding mate. Vanmite bang a le, ka lungdam lam hong theihpih kei mate. Amaute pen sisan tawh kitan lo ahih man tua pen amau sa maw. Ahi hangin dena 13, 14 pan ah te hi leh pen mi khempeuh in ah mate, vantung, leitung, leinuai, nuntakna a nei khempeuh in ah tua phat. Tua ahih manin ah tuni-in ah tatkhiat mite pen tuni-in ah a hampha ihihna. Tedim a Hallelujah chorus khawng mate kisak lai-a, tua dan mah a lasak ziahziah hi ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian phatna i cih pen vantungah Pasian a kiphatna mun ahih mah bangin ah, hih lai-ah Johan in zong a na muhkholhna, a na genkholhnate khempeuh pen tuni-in ah ei thu umta dingin Jesu a beisa hun sungah mate, ei a ding hong sepkhiatnate, tua bangin ah tuu in ah hong kilang in ah, amah pen the Lamb of God mate, Pasian tuuno ci-in ah kigenin, hong pai lai ding, amah thukhen ding ahihna, i Topa Jesu pen thukhen ding pa ahihna pen, amah pen humpinelkai maw, lion in ah amah hong kilatna, tuni-in ah a thakin ah phawk in ah, tua laizial i cih ciangin ah, leitung, tua dena i gen mah bangin hamsatna, dahna, kahna, tua leitung mawhna khempeuh pen a phel dingin ah kua om hiam cih leh, tua pen Jesu bekin ah phel thei ahih manin, tua laizial maw, tua laizial tawh kisai seal maw, seal a kici tua pen maikal lamah a zom ah zato lai ding hi hang ci-in ah Topa min tawh kizasak hang. Tua ahih manin seal sagih, laizial sagih mate, laizial, a sungah, tua seal sungah laizial sagih om in, tuate zong a seal a tuam a kitum hi ci maw. In tua ahih manin tuate khempeuh pen hong pai lai ding hunte ah za toto dih manin ah tuni-in ah hih lai-ah i Topa i hong sihna, hong tatna, ei a ding kipiakkhiatna, tua khatvei hong sih bek tawh na khempeuh a mai cih bek hi lo-in ah, hong pai lai ding hunte ah ei thu um mite bangci om ding, thu um lote bangci om ding cihte a kipanin ah, i sintohsa pawlkhat om banah tu-in ah tua tungtawnin upna sungah picing a, tuni-in ah Pasian sungah Topa hong tatkhiatna hangin a lungdam thei lungtangte i hih tawntung theih nadingin ah Topa in a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Ahih leh worship team te, musician te in ah mun hong la un la, thungetna lamah paito ding hi hang. In i vekpi in ah dingto in ah thungetna ah maw, huam thungetna i phawk theih bangin phawk in, tu laitakin ah biakinn zong maw semsem uh in ah, a nawl tuak ah hawklam maw, hawklam bawl in ah tua hawklam pen, tua hong hih khit ciangin ah foundation ci dia maw, tua hong bawlto ding uh maw, tua hawklam leilam teng hong zo masa ding uh maw, tua hi in ah mate kitelhtoh zatzat nading, ahi zongin ah thungetna phawk in ah tua bek tham lo in ah, dam lo kiukiu zong kiom maw, tuate khempeuh Topan damna hong piak nang, Kawlgam a ding, USA gam a ding, Gambel ta ding, Malay, Thai, India om i mipih ta ding ahi zongin ah, naupai ta ding zong i phawk ngei teng maw, tua khit ciangin ah i mission field mun lite le church planting mun lite, tuate khempeuh zong phawk in ah Topan ah mangthang kha tampi kimat nang, church planting tampi tak Topa in ah khut kilen diam a hong panpih nang ahi zongin ah, i phawk theih bangbang in ah tua teng khempeuh le i lunggulh, i lungsim a om, i pulak khiat theih loh lungsim deihnate dongin ah Topa in theih man tua khempeuh i vekpi in ah thungetna a nei to suak hi pah ni. Halleluiah, a vanglian kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Tuni in ah Topa, nangman na tate hong tonpih in, thupha hong pia in. Na pawlpi hih tan ciang nong kalsuanpihna le nong ompihnate hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, tua bek tham loin tuni in ah kote nangma mai-ah khatvei, oh, biakpiaknate a lui thei dingin damna hatnate nong pia a, nangma itnate nangman Topa nisim in ah a thak a thak in ah nong musak a, tuni in ah kote nong tatkhiatnate, oh, nangman nong phawk kiksak a, mimal kim tungah lungdamna, lungnopna, oh, khamuannate nong piak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Na pawlpi mi sungah Topa mimal kim cidam in, lungtai in, lungnuam in, sepnate a lawhcing in, daupai in, nangman thupha nong piak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Tua bek tham loin Topa Pasian, tuni in, oh, na pawlpi sungah dam lo om le zong tuate khempeuh tungah Jesu min tawh damna om ta hen. Oh, thanem mite tungah thahatna om hen la, Kha Siangtho in ah Topa nangman hong lawng in, thathakte nangman hong gotsak ta in. Tuni in ah Topa Pasian, oh, na tate nangman hong tonpih in la, oh, lungsim pumpi kha dam in, nangma sungah Topa zung thuk kha in, oh, nosuah in, na itnate Topa Pasian, nizing nisuak pelmawh bangin thak tawntung ahihnate na tate mimal kim tungah Topa nangman tuni in ah a thak in ah hong musak in la, nangma sungah lawpna, lametna tawh Topa Pasian kalsuan thaknate nangman mimal kim tungah hong tungsak ta in. Tuni in ah naupaite tungah cidamna om hen la, thupha hong piaksak ta in. Oh, Topa Pasian aw, oh, citizen a awk laite zong, a phi nai lote zong nangman gualzawhna hong pia in. Oh, green card ngah nai lote tungah, oh, Topa Pasian nangman mate hong honsak in, thupha hong pia in. Tuni in ah Topa Pasian aw, na sepnate ah cidamna hong pia in la, lawhcin daupaina hong pia in la. Oh, Topa maipha nangman hong ngahsak ta in. Khasumte khangin nangman maipha hong ngahsak in la, ka zate uh nangman khangsak in la. Topa Pasian aw, lawm le gualte itna, nasepnate maipha ngah, na tate kaih theihna ding nangman thupha hong pia ta in. Tua bek tham loin Topa Pasian tuni in, oh, na pawlpi sungah Topa tuni in nasep a nei lo ka om khak uh le zong, tuate khempeuh nangman nasep hoihte hong gotsak in la, a lamdang takin ah Topa lawhcin daupaina nangman hong pia ta in. Oh, tuni in ah Topa, oh, a gim a tawl mite tungah tawldamna nangman hong pia in la, lungsim vangik a pua mi khempeuh tungah lungsim tawldamna nangman hong piaksak ta in. Oh, tu laitakin ah Topa Pasian, Malaysia om ka mipihte uh ahi zongin, Thai a omte, India omte, mun tuamtuam a, Kawlgam panin ah Topa, USA gam ahi zongin, Aussie ahi zongin, Topa gam thumna, oh, Topa kalsuan dingin a kithawi mi khempeuh zong nangman thupha hong piaksak in, ma hong honsak ta in. Oh, Topa Pasian, tu laitakin ah, oh, mission field Topa Pasian, nangmah in ah mun li nong sepsaknate zong thupha hong piaksak in la, khamangthang tampi nangma kiang kitutna hong sak ta in. Church planting mun li nong piaknate hang zong ka nuam uh hi. Nangman thupha hong pia in la, kai lo in ah Topa, hong khangsak in la, hong pungsak in la, a mangthang kha tampi nangma kiang kitunpih in, Khazih nangma gam zai nadingin, nangma nasep nadingin ah na lianpi tampi Topa nangman, oh, a sem zo dingin ah Topa, pawlpite nangman hong khansak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, Kawlgam sung cidamsak in, nangman Topa hong puah in. Oh, USA gam hong cidamsak in, nangman hong puah in. Topa Pasian aw, nangma ompihnate hong musak in la, mimal kim nangma sungah, oh, zung thuk kha in, nangma itna, nangma kiang pan hong pai khanlawhna thak, oh, leitung bup ah nangman hong kuang kiksak in la, thupha nong piak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, tua bek tham loin tuni in nangman na tate hong tonpih in, na pawlpi masuante ah hih tan ciang nong kithuahpih a, biakinn vaite zong Topa Pasian nangman, oh, a banbanin khat khit khat nong zawhpih man ka nuam uh hi. Oh, leiziknate nong zawhpih a, thupha nong piak man ka nuam uh hi. Topa Pasian aw, tu in ah, oh, Topa foundation bawl lai nadingte a kipanin, oh, building a kitun khit dong nangman hong zawhpih in, a sem a bawl, a gim a tawl mite le, oh, Topa Pasian aw, contractor-te, subcontractor-te ahi zongin, Aw Topa Pasian, panmun nei mi khempeuh tungah nangmah in itna, deihsakna le hihna bangkimah Topa nangmah minthanna ahi theih nadingin, aw amaute lungsim lungtang nangman hong uk inla, nangmah deihna tawh kituak ngaihsutna le sepna, Topa Pasian lawpnate nangman hong piaksak ta in. Aw lungdam ung Topa Pasian, tua bek tham loin tuni-in ah nangman na tate hong tonpih a, na pawlpi sungah ahi zongin Topa tuni-in, aw mun tuamtuam ahi zongin a gim a tawl mite, tuni-in ah beidong a kisa mite, Topa Pasian aw, nangmah in na tate thupha hong piaksak in hong tonpih in nangman kalsuanpih ta in. Ka lung a dam hi Topa Pasian, tua bek tham loin tuni-in ah Topa nangmah mai-ah, aw na tate lungsim pumpi, Topa Pasian aw, ka khau tawh nangmah bia-in ah kong pai laitak un nangman thupha hong pia inla, aw suahtakna hong pia inla, hong nilsak inla, sathau hong nil inla, aw Topa Pasian aw, van gik pua a gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding na cih bangin, a tawldamsa in ah Topa vanzangsa in ah inn lam a ciah ding thupha hong pia ta in. Ka zaksa uh na kammalte hang ka nuam uh hi. Ka zak lai ding uh na kammalte hang na tungah lungdamna kong ko uh hi. Teci pannate nangman thupha hong piaksak in. Worship sungah Kha Siangtho in nangman kote, aw hong nilsak inla, sathau hong nil inla, worship team-te zong Topa nangman panmun nei tuamtuamte, aw musician-te, aw Topa Pasian nangman sathau hong nilsak in hong tonpih ta in. Aw Topa Pasian aw, media-te thupha hong piaksak in. Aw Topa Pasian aw, nangmah in HU-te zongin ah Topa, home cell lamte zongin, aw Sunday school lamte zongin, security-te zongin, aw panmun bangkimah nangman hong tonpih inla, aw nangma ompihna, na gualzawhna nangman kilangsak ta in. Tuni biakpiakna khempeuh a pat pan a tawp dong nangman nong ompih a nong tonpih a, Kha Siangtho in sathau hong nilh a, hong nilsak a, lungtaina, lungnopna le khamuanna tawh inn lam a ciah ding thupha nong piak ding lunggulh in, Jesu min tawh lungdamna ko in na khut kua muanhuai suah kong kiap uh a vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Khut beng na tawh worship team le Kha Siangtho muak ziahziah dih le. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ei tengin a hoih a thuman Pasian i biak khak theih manin maw, tua a vanglian Pasian phat ziahziah ni maw. Amen. Amen. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vanglian na khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian nang na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I mitte sinah khut siangthote lamtonah Pasian i hoihnate lungngai khawm lai ni. Nungtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawhsia, lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong homsak hi. Sun tawntung zong nong kep manin, Topa ka lungdam hi. Khatvei lai. Zan khua nia sung nong kep manin, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawhsia, lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong homsak hi. Sun tawntung zong nong kep manin, Topa ka lungdam hi. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam kong piakpiak, na nang kong pia, Topa. Lungzinna le na letsatna. Lungzinna le na letsatna. Lummei bang hong tuam zel a, ka lungdam hun, ka cidam hun. Sim zo lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo lo in, khitui ka nur zel a. Na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna in Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa, lungdam ko biakpiak. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa, lungdam ko biakpiak. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Amen, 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 amen. Lungdam lua ung ei Pa aw. Nong itna hehpihnate Topa kicing in ah Topa. Aw, kei tungah Topa nong it manin lungdam lua ung ei. Aw, ka mailam hunte khempeuh na khut sungah om manin zong lungdam ung ei Topa. Na geelnate Topa sia lo ahih manin lungdam ung ei Topa. Aw Topa, hih ciang dongah Topa worship hunte ah Topa nong ompih manin lungdam ung ei Topa. Aw, ka neih lai hunte hong ompih lai in cin. Hih thute khempeuh Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Pasian min phat a kizap hiauhiau pen a manpha pen hi. Amen. Tua ahih kei leh nasem a kizap hiauhiau sangin Pasian min phat a kizap hiauhiau pen a nopzaw hi. Halleluiah. I gei-ate hopih ni. Topan, Pasian it nu hi teh, Pasian it pa hi teh na ci vawh leh na gei na kim na vei leh takate na high five na pia vawh leh. Jesu in si liangin nang hong it hi na ci vawh leh khatvei lai. Tuni pen a phi na piak ni ding hi na ci lai vo. Hai le, i hun i tan ciang tonpih Topan minthanna tang tawntung ta hen. Bible study a kipanin maw, worship sungah Topan hong makaihpih toto in ah maw, a nuam hiaihiai in Topan a pawlpi hong tonpih a manin, tua Topan minthanna tang tawntung ta hen. Cawngia khat pai ni in ah, khangnote in hiah Youth Connect maw, khangnote in newspaper khat a nungah koih in ci-in ah, mi khempeuh hawm lo maw, a deih teng a sim nuam teng a ding ci-in hi, manpha mahmah maw. Kisim thei hi cih maw, dentak ciangin ah a deih teng in ah nungah na la un. Tam lo maw, tawm bek ahih manin ah a sim nuam vilvel teng a ding hi cih maw. Tua a kizasak hiangin hi tengah, a nung khangnote kia kila thei ding hoih mahmah maw, sungah tuamtuam om in ah, paunak le a khiatna cih maw, lakam le a khiatna cih khawng zong om maw. Tuate hiah naupangte ding game cih khawng zong om in ah, hi tengah Elijah le depression cih article zong ken khat ka na gelh hi in, ka gelh loh sawm na mah Lai Siangtho sanga kigelh pen tun ka gelh kikna hi in ah, in ah, Nene ka simsak leh lawmte nuinui in maw, na na simsak leu cin. Tua maw, hi om in cin ah manpha mahmah ding hi cih maw, tua cawngia khat. Khangnote in idea tuamtuam nei in ah lungdam ei, mailam zong Topan a thakthak idea hong piaksak hen la, a minthan nei dong zatsak semsem ta hen aw le. Hai le tu-in ah maithak muakna maw, maithak muakna ci-in in ah eite sungah Pasian mi siangtho hong kikhawm ngei lo a thak i muh ngei lo om hia le, na kiziat le na vei na en un la om le hong dingsak un la maw, mai i zumsak ding hi lo in ah lungdam kohna khut beng nuam ahih manin maw, a om le maithak ZCC pawlpi ah khatvei ka kikhopna hi a ci om le khat hong dingsin va le hehpihna tawh. Hong mu kai aw, ken hong mu kai aw, hiah Nu Cingte mawte amau Indianapolis pan a hong pai maw, a innkuan in hong ding va le khut bengna tawh muak ziahziah nei in, din ciangin a teci panna hong nei ding. Aw, hi tengah Sianhuai lawm maw. Aw, koi pan e? Maryland pan maw, Sianhuai lawmte, a sangkahpihte maw, lawmte maw, thei kha ngei. Topa in ah thupha hong piaksak hen la, ZCC pawlpi ah maw, tha nong piak uh nakpi takin lungdam hang cih tua hong gen nuam ung leh. A dang e le, om lai hia le. Om nawn kei le kilawm maw. Bangbang le hong kikhawm ngei mel lo ci ni, vai tuamtuam tawh hong kikhawm thei lo a, tuni hong paite zong nakpi tak lungdam ngei. Shalom, tuni na khatvei hong muak ung ei, shalom, shalom, shalom. Vekin shalom ci ni le. Topa hoihna khatvei pulak ni maw. A piang thei lote, a pian theih loh laitakin a piangsak thei Pasian hi mate, tua thum vei a kizom a ci setset ni maw le, i ci thei dia le ci ni maw, khat, nih, thum. A piang thei lote a pian theih loh laitakin a piangsak thei Pasian hi. A piang thei lote a pian theih loh laitakin a piangsak thei Pasian, a tawpna ngeih mahmah. A piang thei lote a pian theih loh laitakin a piangsak thei Pasian, khutbetna tawh Topa pahtawi ni le. Hai le piang khin ta ei, tuni na vai khempeuh Topa in haksa ama din bangmah om lo ahih manin maw, inn na tun tak ciangin na mate na kihong zangzang ding hi cih upna tawh la pah ni maw. Halleluiah. Tuna teci panna paito ni mate, teci panna paito ni na, Nu Dim Man Cing mate, Nu Cingte Indianapolis pan teci pang ding hong pai ngiat hi in maw. Amau hun a pian in thapiakna maw, bang maw cih thei khang, ahi zongin i pawlpi a dingin a thupha suak hamtang ding hi cih bel upna tawh a um ngiat hi hang maw. Khutbetna tawh i muak dia leh. Kahto suak ka. Papek mah kizen ei. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Tuni in ah, hih tengah teci pan theihna dia hun hoih hun hong pia i siate, siamahte hitaleh, upate hitaleh, pawlpi mimal khat ciat tungah ka lungdam, i Pasian tungah lungdam. Kei pen themci khat ko pen Zush kong tun zawh uh nung kha tawh kum 3 lian maw? Kum 3 lian hi in ah, ka tunna uh pen North Carolina New Bern ah tung in ah, Indiana ah ka kipiang zawh uh tu kha tawh December kha 24 ni, nizan ah a na zan lut hi in ah, tua a na tung maw, kha nih kha thum khawng phapha nung in ah pawlpi ka omna uh bel Sia Alpi kiang a ki-ap maw? Hi in ah, hong themkhat, kei pen ka pianna Sezang hi in ah, ka hih tengah kong kikhop theihna dia ka septuai pen hiah Sianhoihte innkuan maw, Sianhoihte innkuan tawh Malaysia kithei in ah, tua kizom Topa in suak in ah, tua teng tawh hih tengah a kimkhawm thei hi hang in ah, ka pianna Sezang hi in ah, ka pa Sezang, ka nu Suangpi hi in ah, ka pa pen a min Nang Pian Khup hi in ah, leilum ah, ko i pianna maw, kei i pian ma in ah sangsia nasem dan si, leilum i om le zong a thei kha na om tam, a min pen Nang Pian Khup hi in ah, ka nu Suangpi Nem Sawm Cing, a min Sia Alpi i a ni neu i tanu hi ngei. Hi in ah ka lungdam. Tua hi in ah hiah Lai Siangtho mun khat sim masa ni. Tu kum a dia ka thubulphuh maw, zingsang ka thawh sim a, bangmah mai nai lo in ah, ka phone zong en nai lo in ah, ka thubulphuh ngiat hi in ah, Isaiah 60:1, Jerusalem khuapi aw, tho inla sun nitang bangin Topa minthanna nang tan zo hi, ci hi. Ka thubulphuh in hi hong sim masa ning, ka thu kong honna maw, kammal, Topa kammalte Topan a za a ngai a tanote adingin a thupha hong sak ngiat ta hen. A nihna, tua pen, tua kei kong tetti khan nopna maw, tua a pai pah ni. Late nambat 34, tang 18na ah, lungsim kitamzan mite kiangah Topa om hi a ci, a om cih mah bangin ah, hih hong sim ning in ah, a huh dingin ah, Kei pen hih lungsim kitamzan ah kong sim phat in ah Late ka simna pen nidang in ah, ka neu lai in ah pen ko pen tuiphum ah om in ah, ka pian ma uh a maw, ka theih ma suak lo dia maw, tuiphum ah om in ah, tua pan ah ka nu dam lo in ah, hong dam loh cianga i ka pa pen tua laitak pen Sunday school sia la sem inah upa zongah ding kha e maw. Hinah tua teng tawh i ka nu hong dam lo inah tom gen ziau ni tam lua inah i hunte zong na khat luan cin maw. Pi diak teng la ziau ning inah ka nu hong dam loh cianga ka puten a khua suang piah bawl uh maw. Ya kalsan tuang mate hi tengah amah om khin e. Om khin e man a kibawl nang khawng sum hong khak e. Lawibual ah ma a thei kha zong om ni, siamah sianhuaite kiang bang ko bang maw. Ina kan zatui lam tawh kisai amau kiang bang ina kan neihna uh hinah. A tua bawl ta le hoih tuam thei lo. Sum khawng ba zel tua dan a om ka puten khak in tua teng tawh hoih tuam thei lo a tawpnate ka puten a khua uh a lai inah va bawl, hong ciah cianga hong dam maw, hong ciah cianga hong dam cianga ko tuiphup ahi kim pen ka pa kiang RC suah ding hong ngen e, ka pa kiang RC suak ni kei ka damna hi ci mikmek in tua cianga ka naute nih neu kiukeu lai cianga tua lai-ah amau zong ka nu tawh amah RC a kikhawm. Innkuan khat pen ka paina uh kibang lo, a dang teng tuiphum a pai. Tua pana ka pan ngaihsunsun piang vet kei, innkuan khata mate paina kibang lo di lem thei vet ken cinah. Ko pen ka khua bang uah tuiphum bang zong tu ciang zong maw kei bang etteh ta sa peuhmah ing. A haksat khat a om le, a nek tui dawn khat a neih a om lo a om le zong, lo kho sing pua zo lo, lo a hah zo lo a om le zong, va hahsak ngiat pawlpi in inn kim a khat ta in va huh ngiat maw. Cih dan ahinah ko bang huh den e, ka zahtakna hong tam lua e. Ka nu lah ka thei uh a kipan lah a ginang nel lo ih ciang inn kim nangawn a hah zo lo khat in ka inn khawng zong pawlpite nong huang khawng khawhsak ci mai ni. Hinah an khawng tuk an khawng va laksak tua dan a om to inah. A tua teng tawh ka pan a khasia pawl pan a kipiang dih hi lo ta maw. Aih cianga tuiphum pana huhna va ngen bang bang ahi zong no i nong phalna uh hong ngen ing maw, RC va suak nung ci huhna va ngen. Tua pana tuiphum pana hong khuan piakna uh tawh RC suak inah amau kei lo teng pai gai. RC amau kei lo teng pai inah kei kum khat om lai. Tua kamna sungah kei tua laitaka kei i 13 khawng hi ning nungak no ta maw. Hinah Sia Thawn Dal i thei tam maw? Tuate pawl tawh ko tual Thangzang ah gospel pai a pai. Tua teng tawh om to ka ciah uh ciangah teek lu e siamah Cingtomte kiangah zing an khawng va delh maw? Tua dan teng tawh om to. Tua teng le gen to samsam nin ka ci hong na e. Ka ci hong na inah ka ci nat citaka na inah ci sanat khuasik. Hinah inn ka pek ah dolsa tungah pen phek phainah lum leng tua nisa nong ka lut khuasik le cisa nak nop lua hian feeling pai kei a nop dan maw. A tua ken ka gen hangah ka pan zatui hong pel ken ne lo na. Ong vang khesim a ne kineih ziau lele cisa zau khong piak hang ne se lo khe ziau lele nuai kongah. Tua dana om inah bangci hoih tuam lo maw ci ka pa pen tua laitakin na pen ka khua uh a sem maw. Ka khua uh a sem aih ciangah leilum a i om le Sia Niang, Sia Lang, Sia Dim Don Langte khawng tawh hi ei tua lah a sep lai maw. Hinah sun sang amau sia teng tawh sun ah sun an ne ang cinah kei in ka na lum inah bangci na nop tuam hia ci. Zatui ong zatui piak pen ne lo i ca i nop tuam nang om vet lo ziau lele maw. Tua teng tawh ihmu thei dan hi ning. Ihmu ninah ka ihmut leh Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning e. Matthai a lian 15, a neu 31. A pau thei lote pau theihin, khezawte damin, khebaite hoihtakin lam pai thei hi. Lam pai theihin mittawte in khua a muh theih kik nang thu mihonpite in a muh uh ciangin lamdang sa mahmah uh a, Israel, Isaiah mite Pasian a phat uh hi ci hi i sim pia. Hih Matthai sungah pen mittaw le khebai tawh khezaw khutzaw tawh i a neu 5, 6, 7 a gen suk gen ngeingai in, sim khin kai zo kei ni na tu ni na. Tua dan teng hi na, hi in kong sim na in ah bang hiam cih leh tua inn ka pan a ka ihmut laitak a ihmu thei in ah tua leh ka mang a maw. Ka mang a naute, ma nong lak dih ve ua hehpihna tawh. Ka ihmut laitak a bang hiam cih leh ka mang a, a khat hong hih masa phot aw. A khat. Hih ko, Hih laitaka tua ka nata pen alsia lut kik ta maw. Nu le pa thumang lo suak dih ka hih cianga cina tua pana suak. Tua ka suah uh cianga, hih kong lahna pen tua ka ihmut laitaka ka manga maw. Ka manga, kei pen ka manga pen hih ka vei le ka taka omte ma teng thum, khat numei khat om lai maw. Ma teng a pa lo, numei khat om lai ina. Tua teng ina ka inn uh pen hih ci dana ngai ina hih lama kong om, hih tenga zong kong om. Tua hih lam pana ong pai to ina, ong pai to ni, nidanga pen pakkual kizang hi ven maw. Tua pakkual ten pen hih ka lawmte teng ina, khat tek ong ton a taklam khut ua, khitui luan a kikhenna i leitunga, a ci ong san ong pai diamdiam in khat khat ang pan ia, ka lupna ke innka ong pia. Tua teng tawh kei zong i, tua teng le tua laitaka pen, ka khua uh a pen Bu Thawng Pau a thei kha om ni. Bu Thawng Pau i kivui zaw ai le tua ka gim mahmah maw. Kei i kiguina ding bang Bu Thawng Pau i kiphumna dek a kito setset le. Kito ka pawlpi khangnote khong to ziahziah le almi dong gen thei lai. Tua dana om tua teng tawh khang lo hi. A kei ku ci ka nu ong pusuak ina ka nu ong pusuak cianga. Ka nu ka le nga pha e. Ka nu khat bek pen nga phan tua pana. Nga phak cianga. Ka nu kia nu nang nga tak pha ve cia ka cih leh zanzan mawk paupau keu ci. A tua teng hi mah ve aw ci. A man ka gen mah hi ci. Tua teng tawh ka nu lah nong check khol lo ai tam maw. Tua teng tawh amah inn sung lut, inn sung a tum in na pan ong ciah leng tawng in ta ci. Ong ci tua le ka pate pai khin maw ci. A vekin pai kha khin ei, lut kik ta uh ci. Tua pana ka nu na pan ong tawng in ta inn sung a lum kik in ci lum tua le khua phawk lo. Tua inn sung a ka lup khit ciang a khua phawk lo tua le ka nipin nong tawi len la ne. Nong tawi ka khan lawh ciang ka ni nong tawi ka nipin. Bang ci nipin nong tawi ka ci le ka nun. Bang ong tawi lo a, nang na ni kankan ni lo ve teh ci. Na kankan ciang a ko kan na ni ka na sap uh hi ong ci. Tua pana aw hi maw ci. Tua pana zing ciang a zato pai ding, ka pan piang kei zato pai kei le piang vet kei ci. Zato pen ut vet lo pah lian. Zatang ka nek dih bek zong a kihta ngiat. Khat ciang, ka hih ciang a tua dan tek tawh om to ina. Zatopi pai dih ci, kisatsat ina. Tua le, ut lo lua ka hih ciang a, bang na, ka veng tangval teng un, kei tawh kithuahpih, kei bel numei pasal kithuahpih nei e maw. I tua ten ka thatang ko ngiat in pua dih ci thum in ong pua. Ong pua na thatang ngiat ang pua na tua pana leilum ka tun uh ciang a. Ut vet lo pa kei ut vet lo ka sih le zong si zong mai ni khawng bang ci kei ut vet lo. Zato in kisut dih zong na ut lo ngiat hi ta ngial kai ve. Tua dan teng tawh om na lawi bawl tung phei dih. Hi ta tua le tua bang a ut lo na hih leh siamah sianhuaite kiangah lut ni ong ci. Aw i ve ci tua mang ina tua siamah sianhuaite kiangah ong lumsak a inn nuai a maw. A nuai a ong lumsak in tua lupna tunga ong sial lian dih le, ko khuate sia suang nang a thei kha zong em tang. Zum pai ka hi ci. Ina ong pai na thu ngetsak bangmah ci lo dih cei man cing ong cin a aw cin. Tua teng tawh lupna ong kisial in ken thei nawn lo, khua phawk nawn lo, tua dan a om. Tua pana a bang hiam bang hun khawngte ei tam thei keng khua phawk. Khua phawk ina tua khua ka phawk ciang a, siamah sianhuai le sia suan kam in pen zatui ong bawl hi i ko kiang lunggulhaihte Pasian ama tungtawn a mate ka khut uh mate vangliatna a ban ong kilatsak nading te cin amau zong pala tang khat ahi zonga thawlpi ong khai dih ahi zonga thu ngen tangtang thu a ngit kha lo a ong sun lo zatang tang khat zong mawk piak lo thu ngetsak ina thu ngetna vangliatna maw ka nu le ka pa zong ngetsak ka sia huante zong ong ngetsak ina a siate pa sitate kuamah peuh ong theite zong thu ngetsak a maw ong pai ngiat un a tua dan teng tawh om in a thu ngetna in maw vanglian hi cih tu zong pulak nuam hi. Tua teng tawh dam to a kha tampi bel om e maw. Tua siamah sianhuaite inn nuai ah kilum thei thapai lo ciang a mai a zi ah suangpi sanggamte khat sai bawl khat om e ciang amau kiang bel in amau tawh ong kawm suk e. Tua dan teng tawh om to in a, pai to, kei le kei kipumbuak zo ta maw. Kipumbuak zo ta in kipumbuak in ka mi en leng pen nga nga pha gen leng kuamah nong gen nuam lo. Gen nuam ngiat lo kei an mi nga khat te nga ta pha ih ciang a maw. Gen leng kuamah dawng nuam lo. Tua pana kei le kei kisil zo ta in a mana limlang ah ka mai en sin hun uh. Tua le ka mit hi kong lahna pen ma met man ka bulhna pen ka mit hi ka vei lam e. Hi mit nau ta a vom om hi ven maw. A tua a vom pen hi kawm ah om e hi teng awk cip awk in hi bang ka mit khak dih ci leng ka hi gui khempeuh a na kikai mang. In a kihei thei ngiat lo a nat zong a na hi ngiat. Tua dan teng a om in a, Tua ka muh cianga zing an ne nai lo. Ka khasiat hong suak. Nidanga kei mate a pongman ka a hem khat zong om lo. Tun kei ka pianpih hi lo, ka mit a taw hi mawk cih pen kei ka thang nem e. Ka thang nem in tua cianga ka pan na man le an ne nuam hang i thu ngen nei ci, thu ngen. An thu ngen khit cianga an ne, an ka ne khit cianga ka pa kianga ken kumpi nasem bang hi hanga pen i thei khat le nih zong om ni ina, i ko bang unau kitam sim pian pa i kha sum bek tawh hi ina, huan than kingah lai pen lem, huan than a an tang a vanang kingah nawn lo pen hong haksak cia hi cia hi pian na hi cianga maw. Hi ina sum lei tawi ang bawl uh hi ta hi cianga, aw pa, hi nei lo pi a sum nong bawl sang mate kei la ka mit la a hoih lo lam no kuaman nong gen lo pen ken tun lim lang a mu eng. Ka pianpih hi lo maw, ka pianpih hi lo, kei hih bang tawh nungta a ka khan dih zong kei ut keng. Bang hanga nei lo pipi a lei tawi a mate ong bawl na hi huam ka cih leh ka pan, ka tanu, mawk paupau kei o, lungdam koh li lo bang a dang om lo hi. Hiah i sia huanten, siamah sia nuaite le sia suankamten bangmah i neih kei hang mate a bang bawl thei hi, na neih peuh teh tawmtawm pia un ong ci hi, lungkham dih hi lo hi. Lungkham ken, tun dam a man aw hi ta, tun na thatang tawh nang ding thei ta, tua na mitsiat lellel tak tawh lunghimawh ken. Pasian ei a dia zong ong gelsak hi dih hi. Ken thu ka nget ciang, na pan thu ka nget ciang na a khang masa, a khang masa ina i nuntakna bei le deih ing cia ken Pasian kianga thu ngetna ka neih ngeih ngiat hi ina, kei mai peuhmah mate a khang moi lai pen kei mai peuhmah leitung nusia dia ken thungetna ka na hel hi vet kei. Hai mawk paupau ken ong cin lungdam koh dih hi ong ci, tua teng tong gen, tua pana ciah in, ciah to i cena inn khawng a zong a thungen mah ong pai to ina. Tua dan teng hi ina, tua dan teng ong gen hi phot ning, i hunte zong mate ken tam kong lak luat dih zong na khat pian ina. Hi teng kong gen bialbualna ina, Topan mate ka nuntakna mittaw mate, mittaw khelbai a ka om hang. Tuni ina hiah i muh theih dia ken zong hiah mate man zong nih bang zaih pah e. Ka man lak zong kei zong a bang a hi mah dia Pasian zong deihsakna om hei de. Lawmta kiang man kizaih lel ni, nidang khawng a Zangkong khawng a sawp liang a 200 300 tawh mate khut tawng khe tawng zaih siam ngei lo zong i tat liang hi. Ka cih dan a tun hi ka man ten kei a dia ka tetti lian penpen mate. Hi na tuni na hi mittaw a hi hun lai a kum 13, kum 14 mittaw ka mit kizat theih lo in pen kum khat sung maw, kum khat khit tak ciang a hong dam ina ka pa ten zong thu nget ngetsak thu ngen tawh kihi a mek zong a suangpi pau ngaihte khawng zong lawibual ah ma sia khai sia ni zi nutung, nutung a cihte khawng zong meksak tua dan teng tawh. Tuna tunin Topan mate ka mitte hi mittaw khelbai a ka om hang ina tunin kum khat sung bek mittaw ang koi a tua lo khempeuh pen ka mit nuam taka zang kik thei mate hek kihek thei a kihek theih ni bang zong kei hi lek ziau ve, hi lek ziau ina lamdang lua, lamdang sa lua ina ken la Topa kiangah aw hi bang tawh kei ka pianpih hi lo a ka nuntak sang sisak zaw mai in ci zong a ken thu ka nget ngeungeu hi ina Pasian in aman kei thungetna mate ama i ciangtan i note gil sungah tui sika i om lai a ei i hin tan dim te man gelsa ciangtan sa na kuai ciang ka hun tung nai lo ong ciangtan ni tung nai lo tuni na note mai a hi bangin a teci pan theihna hun ong pia i Topa Pasian minthang ta hen. Hin tua ka lawmten ka manga hi tui luan a kikhen nai leitung a ci tua ang sak pen ka siam kei hang nang sa ning tua pen ka manga maw ka manga tua teng kipia hi na tua ang sa ning. Tute them. Kei pen them ci khat hong kipulak lai leng laitan bel nei khol lo ina a hiang, Topan mate ka neu lima kei theih tawptawp a ka hih theihna cianga ka kalsuan mah omna mah banga Pasian in hih teng kong tun uh cianga lemhoh sai deh Lai Siangtho sang ka na sia khamnote, FBC sang na kah khin kum khatna man khin tu laitak pen diploma ka sep ka zop laitak hi na maw tua zong hin tu takte tua, Pasian hong piak Kha Siangtho letsong ka ngah zong, ken pen nidanga mang khawngah zong mu theina min pen ei zong pilna nei se kei leng zong mong kihai muh lele maw, leitung pilna nei kei leng zong kihai muh kei bel ka muh peuh gen lel. Mali khawng a lawmte zong a hai ciakciak om sa lel na ken gen suk ziauziau im se lo. Ina ka gen le, lawmten a hai ciakciak om sa lel a hiang, kei le kei, nungkum 23 March, April, May khai ve. Ka khuapihte uh Pa Thang Do Thang, a thei kha zong om ni hia Pa Mang. Huai Mang i te yak pai a nau maw. Tuan ong ho ve, a man a pi ong sa ina. Pi Sing hehpihna tawh thu ngetsak dih ve ci kei le nasem pai dih hi ta. Ok, nasem pai dih ta veng Pa Thang ci. Thu ngetsak aw hehpihna tawh ci, bang nuam lo ci. Ama mah na hi hen a khe maw a nuai sia a bawk mang a tui. Pa tui pandan tawh kibang bawk chu cho luang kha mang e. Hina cina nong gensak, ong ngetsak in ci tua teng tawh kei zong. Aw ai ve le ngen ni maw le cina ka nget le. Ka dam ci he kei le kei. Thungetna pan a kidam khiatna tua tung pan ka theih cilna maw. A yang a nidang bela mang khawng a zong bel muina tua tekin. Ngetsak ziauziau in tua dan zong thei lo kuamah lang gen kik tua lo ama in Pa Thang in pen. Ka dam ahi ci tua a zing a kha kik khawng cianga. An ka nek le hi ka davang pana si ong tai kha cia. Nanan, nanan neute ka meh le si ong tai kha ina Pi Cing hehpihna tawh thu ngetsak o ci ngetsak. Nunga nong ngetsak zong dam kaih teng ngetsak in maw hehpihna tawh ci ngetsak in tua zong ka hoih cin. Topa thupha tawh, pilna, mate leitung pilna ka neih sese kei hang. Kha lamah Topan mate kha le sung thupha, thungetna Topan tuang pian tawh ka lungdam tawh ang pulak hi ning. Ina tun dena ka cih, ka la gen pen ong sa ning maw tuate a man hi ni kei hun. Sa ngeingai ni ei vekin. Eite kikhen liangin hun le ni hong nai ta. Eite kikhen ciangin lungsim dahna piang. Khitui luan a kikhenna i leitungah lungkhamna meipi sing nuai-ah khut tawh hong len ding i Topa in i kimu kik ma tengin a tawntung gun ka tang ka tang. Van khuapi tual a len a tun masa kingak ni. Hinna gun luanna zingkal kumpi lawhna. Ha, muna. Kile ni mangpha khen miam miam ni lawm noi. En ne om te oi min kei un thia heina peuh a. Tui luan a kikhenna i leitungah lungkhamna meipi sui nuai-ah khut tawh hong len ding i Topa in i kimu kik ma tengin mangpha man ni a tawntung gun gal ka ta. Van khuapi tual a len a tun masa kingak ni. Hinna gun luanna zingkal kumpi lawhna. Muna. Pha man ni mangpha khen ta ni khen ta ni. Om khawm lai leng nuam lai hunte nong kheng ta. Khitui luan a kikhenna i leitungah lungkhamna meipi sing nuai-ah khut tawh hong len ding i Topa in i kimu kik ma tengin a tawntung gun gal ka ta. Van khuapi tual a leng a tung masa kingak ni. Hinna gun luanna zingkal kumpi lawhna. Ha, muna. Tu kikhen ciang ding, nung ciangin kim nik ding, thangvan khuapi nuamah kikhen nawn lo ding. Lungkhamna leipi ziroi hong len ding i Topa in i mu. A tawntung un gal ka tawh, van khuapi tua la leng a tun masa kingak ni. Hinna hun luan lo. Lungdam. Amen, amen. Topa in a tanu Nu Cing maw, mailamah cidam mahmah ding, khansau mahmah ding Topa in thupha hong pia hen la, ama nasepna lamdangte a gengen zo ding, Pasian hoihnate a gengen a sasa zo ding Topa in thupha hong piaksak ta hen aw le. Tu-in a sumpi apna maw, tua sumpi apna hong nei dingin sumpi pen maw, i theihsa hi a kidong lo maw, a mai-ah a kikhia, a nungah a kikhia thei ci hi in a, sumpi i piak tak ciangin ei a a bei ding hi lo a maw, i neihsa pen a kituh ding hi, hong po ding hi cih maw, tua a kigen nuam hi hang ei. Sumpi apna nei ni leh. Topa Pasian aw, tuni in nong piaksa sung panin na tate in sawm a khatte, zong sawm a nihte ahi zongin, building fund a ding, zong mission a ding ahi zongin, Topa Pasian aw, nang cit piak leh Topa Pasian a tuamtuam piakkhiatnate na mainuai tunin hong ap ung. Topa Pasian a lungsim panin hong khenkhia na tate a dingin, Topa Pasian online pana hong piate ahi zongin, hih mun mahmah hong khiate ahi zongin, Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tui tawh ahi zongin, nekkhawm tawh ahi zongin, Topa piakkhiatna tuamtuamte na mainuai hong ap ung. Topa Pasian aw, nangmah in hong sansak inla, amaute lungsim lunggulhnate zong na thei a, amaute piaknopnate zong na thei a, amaute in bangzah in Topa nang hong it cih zong na thei hi. Tuate khempeuh Topa thupha hong piaksak ta in. Topa nungta Pasian na hi a, na kamciam a pel ngei lo. Topa a thuman a citak Pasian in tuni na tate, aw Topa na hauhna tawh kizui in na tate nuntakna sungah hong phungvuh kiksak ta in. A kizekna Topa na minthanna hi henla, mite in nangmah hong theihna suak ngiat ta hen. Jesu min tawh piakkhiatna vangliatna khempeuh na khut siangtho mun sungah hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Salom Home Cell-te maw, Salom Home Cell-te khutbetna tawh muak ziahziah ni la, pawl ngaih mahmah hong sa dih man, Salom Home Cell-te khutbetna tawh khatvei muak ziahziah ni le. Na si mahmah ding hi. Hoihtakin na na ngaihsak un. Siam peuhmah hi mate. Topa na a min phat zo semsem Topan thupha hong piaksak ta hen aw le. Ka khangnote khualnau tawh Mangla ka sit tawh ka thuah uh leh amah hong pai lo cia hum kei ei. Phamawh kei a zo la teng chaw mahmah lel ei. Lep, biakinn pan tun khawng cia lep daidai kul lo a tua dan hi ziau lel ei maw. Amen. Hai le biakinn khat vei ding to dia le. Pasian kammal ah lut to ding hi ta maw. Khat veivei tak ciang Pasian kammal i ngaih tak ciangin ah ei deih dan khat hong kigel le ki-ut thei maw. En i lungsim sung khat ah i deih dan, i thangah nop dan khat na om thei. Ahi hang tua dan na na hi lo. Pasian hong hopih tak ciangin, Pasian in tha hong piak nop tak ciangin, Pasian in hong khel nop tak ciangin ah a tuampi khat hi thei mah in maw. Tunin siamahnu tungtawnin ah Pasian kammal in maw, hong gingkhia Pasian kammal in nang pen a kul le hong sek ding, a kul le hong khel ding, a kul le tha hong pia ding, a kul le hong thakhauhsak ding, a kul le hong damsak ding hi cih tunin ah um ngiat ding. Halleluiah. Tunin siamahnu le a zang ding Kha Siangtho khut bengna tawh muak ziazia ni le. Halleluiah. Tawng khat ding suak lai ni le. Lai Siangtho simkhawm damdam ni na. Den ciangin ah khual a lumpian eite hong ngana veve sam ingin i teisuah nading ci ni maw. Khat, nih, thum. A gah nek dingin singkung nam khempeuh po ding hi. A tehte pulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi. Biakinn panin a luangkhia tui ngah ding uh ahih manin kha simin a gah thak gah tawntung ding uh hi. A singgahte an ding hi ding a, a tehte zatui-in kizang ding hi, hong ci hi. Amen. Tu kik vo le Ezekiel lian 47 a neu 12na hi. Tuni-in ah Pasian kammal i kikup dingin ah kong teel ahih leh Kha Siangtho hong luan ciangin ci-in ah Ezekiel a lian 47 1 panin ah 12na sunga om thu tuni-in ah tawmno ci ding hiam ci, tawmno ci leng la tampipi kici kha thei zel. In ah hun om sungin ah ci nei maw. Pasian kammal kikup khop dingin ah hong kithawi ing in ah hih kammal pen Ezekiel kamsangpa in ah, BC 586 kum pawl in ah, Israel mite omna Jerusalem a kian ma le Israel-te sal a na mate, a om sungin ah ci ni maw, hong kilehkik hun sung tengah kamsangpa Ezekiel hun hi in ah, amah pen, ama thugente pen thuk mahmah le cik mahmah ci-in ah kiciamteh hi ve. Tua ciangin ah hih Ezekiel 48 lam, 47 pen a tawpna lam pian hi in ah 40 pan 48 pen mailamah hong om ding, hong piang ding khuathak le Israel-te i nuntak nading cih tua pen bulphuh deuh maw. In ah hih Ezekiel sung pen i et tak ciangin ah tua Lai Siangtho lui sung sangin ah Pasian in ah mang musak e maw, mang musak ci ding maw. Hi in ah tua i ciang a dena i sim Ezekiel 47:12na tawh a kibang lian mah in ah Pasian in ah Johan kiangah na musak in ah, Mangmuhna a lian 22 a neu 1na le 2na sungah zong tua kammal lian, Johan in ah na pulak maw. Pasian le Tuuno tokhom panin ah crystal a bang a tek kelkel gun khat khualai zangah hong luangkhia a, tua gun pangah singteh po in ah tua singtehte pen a gah pen an a dingin ah a tehte pen cidam nading hi ci-in ah, Revelation ci-in ah Mangmuhna a lian 22 a neu 1na le 2na sungah zong na ki-at. In ah hih Ezekiel in zong pen tua laitakah a mangmuhnate pen hong tung ding maw, kum 1000 mana sungah a piang ding thute a at hi in ah, hih a Sia Thawng Lam om in ah, Sia Thawng Lam gen hong cing pang ning in ah, hih Mangmuhna pen tu laitakah i thusinna Bible study a kipai e maw. In ah Pawlkhatte pen tua kum tul manate kithei nuam kei in ah, Sia Thawng Lam cih pen tabaw ka ciah mah, amah khat pen bang hiam cih leh, hih Mangmuhna sungah a thupi penpen pen hih pawlpi sagihte hi zaw in. Tua huate pen ei laktoh khit ciangah a piang dingte in ei tawh kisai nawn lo thei mai tak cih dan in ah. Tua laktohna a pa kha lo dingte bel kum tul manna sungah i thuak ding teng leh la ve nin. Amen ci kei nei le maw, laktoh dingah a pa ding teng vive hang e. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua kum tul manna sungah a piang ding thute ah Pasian teltuam Israel mite saltan in ah a mawhna a khialhnate hangin ah gimthuakin a omnate Pasian in a mu het lo hi lo a, mu gige in ah ama kamciam phawk kik in ah ama mite restoration maw, kaikhawm kik ah a ngei a bangsak kik dingin ah, mang musak in ah tuate thu tungtawn in ah kikum dingin ah hong teel ing. A masa in ah thu thum kikum khawm ni in ah, tuni pen nauh pian hle cih, tamin le pian hong zang pianpian dingin ah a mailam ah kimu lo ei te maw. In ah a thuk zaw ah cih thu khatna ah, a lian 47 a neu 1 panin ah en le hang. Ezekiel in ah bang mu hiam cih leh biakinn tokhom, biakinn Jerusalem a om biakinn panin ah tui luangkhia pen mu ei ve. Tua tui luang pen koi lamah luang hiam cih leh nisuahna lamah luang. Tua biakinn kongpang panin ah hong kipaikhiatpih in leilu lamah hong paikhiatpih cih pen nisuahna lamah a luangkhia ci-in ah, tuni-in ah hih Lai Siangtho hih takah bel at keng in ah, a nisuahna lam cih sese pen bang cihnopna hiam maw? Jerusalem biakinn pen khatna ah i phawk ding, i theih dingin ah, biakinn pen Jerusalem ah om biakinn pen nisuahna lam nga in ah kilam hi ci ve maw? Tua ciang ei mi deuhdeuhte ken bel khamtung a kikhang khol lo e, cia thei khol lo e. Nisuahna lam nga inn cihte inn i lei ciang maw, tua ni koi lam a suak cih ki-en deuhdeuh e maw? Tua pen bang hiam cih zong a pa kiangah kan man keng in tun a phawk lian e. Nisuahna lam kong lam, nisuahna lam nga cih pen kideih deuhdeuh e. Tua ciangin ah, Ezekiel 43:2na sungah pen Israelte Pasian minthanna vang pen nisuahna panin ah hong kilang hi ci-in a ciamteh ve. Tua khit ciangin ah nisuahna cih ciangin ah, sunrise maw, ni hong suahna lam cih pen hih mipilte in ah bang ci hiam cih leh divine presence, Pasian ompihna ci-in ah na tel uh in ah, tua khit ciangin ah thaksuahna maw, a thak in ah kisuahkikna, tua ciangin ah hotkhiatna, lametna ci-in ah na khia uh. Dena ei mite i khiat dan bel tel lo in ah, hiah mite khiat pen hong gen masa ning in ah, biakinn a lam uh ciang zong nisuahna lam nga, tua khit ciangin ah, Pasian vangliatna cih pen nisuahna lam pan a hong tang maw, tua mah bang a pen hih Ezekiel in ah a mang sungah a muh tui luang pen nisuahna lamah luangkhia hi ci. Tua ciangin ah Eden huan cih zong pen nisuahna lamah om ei ve maw? In ah bang phawk hiam cih leh hih Lai Siangtho ka study ka bawl ciangin ah Israel tua pen mailamah hong piang ding Israel mite tungah a mangmuhna a gen mah bangin ah, hua Piancil sungah Lai Siangtho kipat cilcil a Pasian in a piansak, a bawl masak Adam le Eve te ei ve maw? Tua Adam le Eve te pen Pasian in ah Eden huan sungah nuntakna singkung na koih in ah, tua singkung tungtawn in ah ci ni, sia le pha khentheihna hong mukhia in ah, a mawhna uh hangin ah Eden huan panin ah hawlkhiatna ngah. Tua kipanin ah cherubim te na pen tua nisuahna lam Eden huan ah pang in ah, cing in ah, tua mawhnei mite lutkik theih loh nadinga na koih. Tua Eden huan pana mawhna in ah leitung ei mite khempeuh tua mawhna maw taw, Adam panin ah i ngahkhiat thuman lohna, thuzuih lohna a kipanin ah piansuk, luahsuk mawhna a kiluah hi in ah. A iangin ah Ezekiel in ah bang gen hiam cih leh, tua nisuahna lamah a luangsuk Lai Siangtho in ah tui luang cih khawng hong gen tak ciangin ah, bangin ah kila deuhdeuh hiam cih leh Lai Siangtho thuciam lui ahi zongin ah, Lai Siangtho thuciam thakte sungah ahi zongin ah Kha Siangtho thu pen a kigen nuam hi zaw hi cih zong i phawk ding mataw. Tua ciangin ah ka thulu dingin ah Kha Siangtho hong luan ciangin ah ci-in ah thulu kong vawhna pen tuni a i gen ding thu in ah Pasian Kha Siangtho tuni in ah, mawhna sungah a omcip Israel mite an mawhna pan un ah suahtak nadingin, amaute i haksatna panin ah a lakkhiat dingin ah Pasian geelna tuni in ah Ezekiel tungah a piak mah bangin tuni in ah ei a tate khat ciat zong tua geelna sungah Pasian in ah special gift in ah hong pia hi cih tuni in ah thu masa in ah kigen nuam hi hang. Tuni nang le kei pen Pasian in ah ama bawlsa mite i hih manin ama hehpihna pen nang le kei a dingin ah a kicing dingin Pasian in hong bawlsak khol hi. Halleluiah. Tua hehpihna a tangkha a tate tuni in ah Pasian in ah ama ta tawh hong piak khop hotkhiatna i ngahna hong ciaptehsak nadingin a Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Tua Kha Siangtho tuni in ah Efesa a lian 4 a neu 30, 31 sungah bang gen hiam cih leh, tua hong ciapteh Topa in ah a ta dinga hong ciapteh Kha Siangtho na dahsak kei un. Tua Kha Siangtho dahsakna in bang hiam cih leh, thadahnate khawng na hi het lo hi e. Kha Siangtho i dahsak theih nading pen eimah in nisimin ah i tuahkhak thute hi. Kikona, kitotna, kiselna, langneihna. Tuni in ah tapidaw i nuntakna sungah zong a picing dingin ah i lamette, a picing dingin ah i ngaihsutte nangawn pen na kipicing tuan theih lohna in ah tuni in ah Kha Siangtho i dahsak khakna zong hi kha thei ding hi cih ka thu masa in ah kigen nuam hi hang. Jerusalem biakinn panin ah hong luangkhia, nisuahna lamah a luangsuk tui, tua vantungmi in ah Ezekiel lakin ah biakinn panin ah hong pusuahkhiat tak ciang, tua vantungmi in ah a neu 3na panin ah 6na en lehang, pedan ci ni maw, tehna ci ve. Kawl Lai Siangtho sungah pedan ci, ei Zolai sungah zong a tehna ci ziau lel in, i mitkhan bawl dingin ah a tehna hi ziau le. Na ci uh hia? Ken la pedan khau peuh tawh kiteh thei ci ni. A tua pen, tua vantungmi in ah Ezekiel a tui ah tehsak in ah, hih Zolai Siangthote ah, Tedim Bible sungte ah zong pen a tihcia a te, Manglai Siangtho sungah bel 1000 cubits ci in ah, tua ciangah TB 77 sungah bel tong 1000 ci ve maw, a tong 1000. Tua ka sim a sak lai-ah a pa kiangah sim in ah, tuma ni nih lai ci ni, ka Lai Siangtho at kawmkawm in ah, tong 1000 cici kei ciangah tong hi ve aw ci e. Kha ve ciang i pronounce te zong man thei lo in ah, tua le bang hi peuhmah diam ci en. A Manglai sungah paw Lai Siangtho ESV hiam khat in ah pen 500 meters ci in ah, mundangte ah pen 1000 cubits ci e maw. In tin cia i sin lai khawngah tuate kiciamteh kha lo hiam thei nawn keng in ah, hih i Zolai Siangtho sungah bel a tihcia pi 1680 ci sese maw. In ah tua ciang in ah Manglai sungah ka et tak ciangah pen tua 1000 cubit pen bang tawh kituak hiam cih leh pi 1750 na ci leuleu in, no, tinchia siamten na tuat unla, Lai Siangtho kei let pen ah pi 1680 ci ahih manin, tong khat pen 1680 kipsak photphot ni. I thukim hia? Tong. Tul, ha, sorry. Nong ngai mau hiam ci hi nge. Kong sinna. Khat veu ciang nong et uh hanga ka thu lut vet lo le kilawm e maw. Ong en kei sam na pi uh cin, na mit uh bang haksak tektek kei na pi uh cin. Nunga banga le thu ka gen le cuang ia lo pang nena. Tua le ka hun zat ding, zan ni, cini home cell a ka hun zat ding meter 1 thei ngei ka cih dan ina, tua dan bel ong zang sam kei ne, na lau kei vo, ka home cell pihte. Ina, tua tong 1000 pen, a tun ciang ina, teh ina, Ezekiel pen tui ngapsak ei ve. A masa pen, tui pen bang cia pha hiam cih leh, bang cia pha le khatna? Sianmit cia maw? Sianmit cia, sianmit tan pha cia bang ci. Eite zi upa thei nawn lo ci leuleu ni. Siamit tan ah a tun tak ciangin ah tua Ezekiel a paikhiatpih vantungmi in ah teh leuleu in ah, ama tehna tawh teh leuleu in ah tong 1000 a tun tak ciang, tong 1000 a tun ciangin ah haksa peuhmah e ve. Ka kisinsin hi ve aw, tong 1000. 1000 paisak leuleu in ah tua a cin tak ciangin ah ngapsak leuleu in ah koi ciang tung leuleu? Khuktan. Tua le teh leuleu in ah pi tul le a tong ci nawn kei ni maw, haksa ka sak ei ciangin ah 1680 a tun tak ciangin ah tui ngapsak leuleu in ah koi ciang tung hiam cih leh a kawngtan. Tua khit ciangin ah paisak leuleu in ah teh leuleu in ah step 4 hi ta maw. Tua takah pi 1680 a tun tak ciangin ah a tui a ngapsak tak ciang Ezekiel bel bang ci hiam cih leh tui thuk lua ta maw. Tui thuk lua ta in ah ngap cih dan om thei nawn lo. Ahih ciangin ah tui pek loh nga pen a gal tung nawn lo ding. Tui pek khial loh nga pen amah a dinga pen comfortable nawn lo maw. Tatta, tatta, tatta mun hi nawn lo ci. Tua le tua a paikhiatpih vantungmi in ah mihing Ezekiel aw, tuate na mu hiam, na ciamteh in ci. Hih munah khat kong gen nop lai-ah Ezekiel Lai Siangtho 1 panin ah 48 sung en lehang, Ezekiel pen Topa vangliatna, Topa minthanna a muh ciang Topa in ah a sapna, a sap masakna Ezekiel a lian 2 a neu 1na sungah en lehang, mihing tapa aw na ci tektek. Lai Siangtho hih i Zolai mahmah zong kibang lo in ah ZSV in ah mihing tapa aw ci na zang in ah, hih Tedim Bible te in ah mihing Ezekiel aw ci na na zang. 90 val bei kizang in ah Lai Siangtho lui sungah kiciaptehna sungah Daniel sung lo nga mihing tapa cih pen Ezekiel ah kimu mun mahmah hi ci. Tuan bang hong ensak hiam cih leh buan pan, tungman pan mihing mataw piangkhia Ezekiel le vantung le leitung a bawl, minthanna a nei Pasian kilamdanna hong musak e maw. Tuan a bang hong phawksak lailai hiam cih leh tuni in ah mihing tapa Ezekiel aw, hih thute na mu hiam, na ciamteh in cih mah bangin ah tuni ei zong Ezekiel mah bangin leivui panin ah a piangkhia, eite pen mihing i hihna a thakin ah hong phawksak ahih manin ah tuni in ah ZCC pawlpi sunga te ei zongin ZCC lo mataw hiah Tulsa panin ah Doctor Nuampite, a lawm mataw Meng Boihte zong kikhawm zelzel uh ei cia lungdam hangin ah, hiah Nu Cingte tawh maw tun biakinn sungah kikhawm ei teh pawlpi mite hi ta. Halleluiah. Kha vei ciang i thugen ciangah a lenglate ko la pa lo ding ci lo, eite khempeuh huam hang ei maw. In ah ei khempeuh mihing i hihna tuni in ah a thakin ah i phawk ding kideihsak hang mataw. In ah tua ahih manin ah a thuk zaw ah cihna khatna khuk, sianmittan i cih ciangin ah tapidaw i cih pen piangthak khin ci-in ah Pasian hong hotkhiatna, Jesu hong tatkhiatna pen kisang kim tek ei ve. Tua ciangah a khawl tawh kibang ei ve, sianmittan i ngap pen i telsiam hia? Tua kanah aw hehpihna kicing khin ta, kei sep ding kul nawn lo, Lai Siangtho in ci, siate in ci tawh ei pen kilungmuang mahmah e. I lungmuang hia le guai? No lungmuang lo maw, Jesu sang khin cia? Lungmuang e, khung fiufiau hi ve hang. Sep ding om nawn lo cia, a kikan nawn lote tawh kibang maw, sianmittan i cih pen. Lai Siangtho sungah kigen khin ta, ka sep ding teng om nawn lo, Jesu in hong tan khin ta cih tuni in ah tua bek tawh mailamah kalsuan dinga i ngaihsut khak zenzen kei leh Ezekiel tui ngap bangin ah sianmittan ah a ngap dinmun ah om hi hang cih kiphawksak nuam hi hang. Nipi sim biakinn pai, okay, la sa ciah, inn ah bangmah hih lo, i sep nop teng sem cih dinmun ahi ve. Tua le khuktan a tungte pen bang dinmun hiam cih leh thungen khawng pai, Lai Siangtho khawng sim, ei mahmah zong khatvei Pasian tawh hun la-in ah kiholim, ahi hangin ah Lai Siangtho sim bek ciangah a nungta dinmun tuni-in ah a kiphawksak hi hang maw taw. Lai Siangtho a sim teng khut lam. Nasia lua i vekpi a kisim ei ve. Ken upama kong gen nop hi, nong lau ngeingai ci, u Cin lungdam ei, ka thu ngai bilbel uh teh ci leuleu le. Lai Siangtho sim ding ci zingsanga sim, Sia Thawng Lam in i vaiba Lai Siangtho sim ding hong khah. E sim kha nai keng ci mawtaw sungah i tun ciang kisim, i nasep pai kawma kisim. Tua Lai Siangtho sim ciang pen zong tapidaw nuntakna sungah thupi lo hiam cih leh thupi mah. Pasian hong deih pen Lai Siangtho sim ciangah hi het lo hi. Tapidawte maw, malok maphih, sep loh phamawh cih khat tawh, Topa, zingsang nong thawhsak lungdam cih tawh ei pen tho samsam e. Na hi ngei uh hia? Nitak luk ni ciang, oh Topa, sun tawntung nong kep lungdam hi leuleu. Zanin hong ihmu sak thei in. Pasian bang sawl leuleu ihmu suk. An nek ding ciang bang ci, oi, a khum hi mawk i ve e ci a thu kingen. Tua ciang tawh tapidaw nisima a nungtata, a nungtatate pen khuktan tui ngap tawh kibang. Telsiam hia? Tua le tapidaw khatvei Sia Mung in a level a gen in, kei bel a ngap tong gen ning in ah. Lai Siangtho za sim zong Pasian kammalte zui mah. Tua ciang Pasian mah tawh hoih taka kilawmta mah pen. A yang ei pen tui sung i ngap ciang, hua i tuiphum theihna Sharp Spring ah khatvei tui ngap kei ve. Tuiphumte man cia kei zong, mi zong, ei bel, kei bel tui lau kei cianga ka ngap leh, ka denai cina sian mittan bel tum e maw. A tua le ka pai leh khat ina tui na pek thei kei leh hong paipai nawn dau. Tui thuk luang ci e, tua le kei zong boh cina kileh kik. Tui pen a lai-ah pai semsem, pai semsem le a kithuk semsem ve maw. Tua ciangah kei pen bang ciang hiam cih leh kei kihih theihna, kei muanna tan ciang pen ka sian mintan ah tui a ngap zo bek e. I tel thei a, ei pen i comfort zone ah, ei hihna ciang tawh, ei i lungkimna ciangah Pasian a zuizui tapidaw tampi tak ki-om e. Ezekiel pen Pasian vantungmi in na paipih, na paipih a tawpna bang ci, a thuk zo ah a tun tak ciang, aw hih ciangah Ezekiel in bang phawk hiam cih leh, kei kingap theih nading ciang hi nawn kei ei ci-in ah, ka pekkhiat kei leh kei mahmah huhna kisam ing ci-a a phawk mah bangin ah, tapidaw nuntakna sungah zong ei i comfort zone, ei i tattaum tatta ah ei i hih ziau theihna, Nipi ni biakinn pai ding, aw Sani ni thungen om ven pai ding cih ciangah tapidaw ahi maimai dingte hi lo cih hong gen nuam hi ing ei. Topa a telsiam ding thupha hong piaksak ta hen. La kisak leh va lam ding, man ciah man cih teng pen tuni-in ah Pasian i biakpiakna ngaihsun taktak lehang, Topa in ah a thuk zaw ah amah tawh a kilawmta ding hong deih gige hi ve. I lawmte i kikholh ciang maw, a gitlohna la kithei ei, a dikna la kithei hi ven maw. I kimuh paksai ah hi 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 kici ziau e. No a kimu masasa heh mai geugau lopi uh teh, na mai khong cikhum a sawh dana hong nuihsan lel nei ve ua. Zong kinuihsan mate dam maw, tun Asia te kongkhak ah kuaman maipawm sang hong noset lopi e. Mai, nuih mai sang kinoset ei ve maw. Tua pen kimuh paksai ah kikhem. I thu i kitheih semsem le nupa bang zong thei semsem, na thu kong theih takin ci tai ve. Sangpupa, sang thei nei a. Tua ding ka sak takin ci. Tua pen bang ciam cih leh a thuk zaw ah relationship i om tak cianga i sungtawng teng a kimukhia e maw. I sungtawng ah i sel teng, i keel luphum teng muh loh thei lo hi ta. Nupa innkuan khat, pawlpi khat i lawmta sungah zong. Tua le mah Pasian tawh a thuk zaw a ama i itnate i tel semsem ciang, amah tawh i kilawmtat khawm semsem ciangin ah Pasian i hoihna, Pasian vangliatna pen a kimu semsem thei. Halleluiah. Ezekiel, Pasian in bang lak hiam cih leh tui thuk sungah pai. A thukzaw tuni in ah ei zong Pasian mah tawh a thukzaw ah, Kha Siangtho sungah a thukzaw ah, tei pen a luangkhawm dingte hi hang cih thu khatna kigen nuam hi hang. Topa in ah a thukzaw ah hong tonpih ngiat ta hen. Amah tawh a thukzaw kilawmtatna a nei thei dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. A nihna ah thaksuahna. Ezekiel kiangah hih thu na mu hiam? Ci-in ah ciamteh in a cih khit ciangin ah tua a tui luanna lamah lehpaipih kik in ah Ezekiel in bang mu hiam cih leh, a khatna le a nihna hong lehbulh ning a, a nih, bang mu hiam cih leh singkung teng nim dildial in ah hing sitset mu ei ve. Tua gun pang tuak ah singkung teng po in a teh teng hing cih mu. Tuni in ah ei nuntakna sungah zong Pasian Kha Siangtho a thukzaw in ah i kilawmtatna le nidang a a keu i cihte, nidang a piang kei i cihte, nidang a i lamet beinate khempeuh Topa in ah hong hingsak thei hi. Topa in thupha ngah ta hen. Tuni in ah hingsuahna cih pen ei mahmah tui kibuak theihna in hingsuah thei lo. Ka inn ah singkung deih mahmah kei ciang a, ka leitung a singkung tampi tak zong pai khin e. Hing ding deih lua kisa a, tui buak, tui buak, nisim a tui ka buah leh tua singkung in tui a vum na deih het lo. Hong si, hong si, a bangci peuhmah, a teh teng hong keu, hih zah tui ka buah bang hang tui keu, a teh keu hiam ci. Ei zong a hing ding kideihsa lua in i buah, i buah, i hanciamna in bangmah hi lo lua. Tua Kha Siangtho in ah i nuntakna sung hong luah tak ciangin a keu i cihsa khempeuh Topa in ah hong hingsak kik hi. Nuntakna thak hong guan thei i Topa hi. I lamet beinate ah, aw, piang thei nawn kei inteh i cihte nangawn ah Topa in a hingsak thei i Pasian nei ve hang aw. Tua Topa mah tawh thukzaw a i kilawmtatna le Topa in hong makaih thei. A nihna pen a khatna siangsak kik. Tua guntui pen hong luangkhiatna pen Jordan gun ah khuapi laizang ah hong lut in ah, Jordan gun hong luangsuk in ah, Si Tuipi, Dead Sea ah luangsuk hi ci Lai Siangtho a neu 6 panin ah 11na ki-en. Si Tuipi, Dead Sea cih pen tui luangkhiatna om lo, a sungah ganhingte hing thei lo, a kimah singkung lopa a po zo lo Si Tuipi ahi ve. Tuitang lo thuk cih dan. Bangmah po thei lo, bangmah piang thei lo. A hiangin ah tua gun pen hong luankhiat tak ciangin ah tua Si Tuipi a tui teng khempeuh siangsak hi ci-in ah Lai Siangtho in a gen hi. Tua tui sungah siangthona hong neih khit tak ciangin ah, hua Mediterranean ah, na Lai Siangtho na lem unla, ka thu na diksak kei uh leh en thei maw? In Mediterranean gun sunga om ngasa zah mah, tua gun sung Si Tuipi ah ngasa hing ci mawk ei. Halleluiah. Hun khat lai-ah tua Si Tuipi bangmah a al mahmah ci khuk tawh a kibang tua tuipi, kuamah in zong nek dinga kisuak thei lo, bang ngasa mahmah a piang thei lo, bang singkung mahmah a piang thei lo na munah tua Topa Kha Siangtho hong luan tak ciangin ah tua Si Tuipi a om tui khempeuh pen tui siangsak kik thei. Tua bek tham lo in ah nidanga a om ngei lo ngasate, Mediterranean gun sunga om ngasa nam khempeuh nangawn tua Si Tuipi ah a omsak thei i Topa hi. Halleluiah. Ezekiel kiangah bang musak lai hiam cih leh, tua gun gei-ah, Si Tuipi gei-ah pen ngabengte in nga beng dinga, tuni Topa in ah a tate tungah lametna hong piak pen ngabengte in ngabeng ding cih pen ngasa namkim Topa in ah koih theihna thupha hong pia ding. Tua ngasa bengte in ah a ngente uh phokeu lai ding hi ci. Bang hiam cih leh tua kimah Topa in ah lawhcinna pia ding hi cih Lai Siangtho sungah Ezekiel musak mawk ei. Israel mite tungah lametna bei, sal in ah kiman, a inn uh cik ciang ciah kik ding cih gal letin khuisa in, thum in, tau in a om mite tungah lametna thak a pia Pasian hi a, tua lametnate taksuahsak thei pen Pasian ahih mah bangin ah tuni in nang le kei nuntakna sungah zong situipi bangin ah siang nawn lo, nin, bangmah nungta thei lo i cih laitak nangawn ah a nungta kiksak i Pasian hi cih tuni in ah thu nihna kigen nuam hi hang. Halleluiah. I la sungah nuntak kikna thupha mate, tua nuntak kikna thaksuah theihna i Pasian in hong semsak hi. A thumna ah a thak a piang. Tuni in ah tua situipi a piang thei lo tuipi, tui siang suaksak a, a kimah singkungte hingsak a, a sungah ngasate a omsak thei. Hun khat lai-a situipi ci-a kuama belh theih loh pen Pasian in a thak a hong suahsak ciangin mi tampi tak i belhna, mi tampi tak i nuntakna dinga Topa in ah a khel thei Pasian hi. Mate, tua pen tuni in ah ama Kha Siangtho tawh a thuk zaw a i kizop tak ciangin eite a keute a hing suahsak thei Pasian hi a, i lamet beina panin lametna hong neisak, a thak nuntakna hong kheksak, hong siangsak thei i Topa hi cih tuni in ah thu nihna ah Pasian kammal kipulak nuam hi hang. Tuni in ah i mawhna, i khialhnate hangin ah eite Pasian tawh kizopna kitat mah ta se leh tua Jesu Tapa sisan hong luankhiatna in ah nang le kei siangthona bek hi lo in ah siansaknate Jesu Khazih in ah a ngah khinte hi hang. Halleluiah. Tua sianthona in ah nang sep zawh man hi lo, kei sep zawh man hi lo, ei i hanciamna hi lo a, Pasian hangin ah eite in ah tua thaksuahna a ngah theite hi hang cih a thu thumna, thaksuahna kipulak nuam hi hang. A thumna, thu thumna dingin ah gah thak gah. Tua leng dong leuleu ning ei, 2026 ZCC te motto, tuni a i lengnate theih nai lo ding uh ei teh, gen dih ni, khat, nih, thum. Nunuampite na za uh hia, na gei a te gen. Pau lo mate. Kihual takin mangngilh loh ding. Kha li hi ta e, kha li hi pan e guaite. Tua gah phat kum ding pen bei nai lo, kha 12 dong dingah i zat ding. Ready? Three, two, one. Amen. ZCC te motto, gah phat kum hi lo. Gah phat kum. A gah pha dingte pen hi nuangnuang lo ding, hi niangnuang lo ding, hi mialmual lo ding, hi mengmang lo ding, hi sitset ding. Amen. Gah thak gah ci. Tua tui hong luangkhia, Kha Siangtho sungah eite i kibual tak ciang, tua Kha Siangtho tawh i kilawmta khop tak ciangin ah gah thak kigai ve. Ci vua leh gah thak gah. A khatna pen bangci gah hiam cih leh, tun huan sungah singgah a cingte pen na gah, a gah i nek ding hong kinai ta e maw? Kei zong siasia papa ka huan ah apple kung khat om, tua pen ka nu in a dam lai hong cinsak hi, hong suansak hi na. Gah phat tak ciang vasate na hong neksak hi ciang a, kei zong tui la pia nawn keng e, miaw za la pia nawn keng e. Ei ang kum khat a khat vei gai ve i singkungte maw? Na ci uh hia, singgahte kum khat a khat vei a gah hun, i cin hun om ei ve. Ahi hang tua Pasian Kha Siangtho sungah a thuk zaw i diah tak ciangin, Topa tawh i kilawmtatna i neih tak ciangin a Lai Siangtho bang ci hiam leh, kha simin. Halleluiah. Hong ci vua leh kha simin gah thak gah den ding. Amen. Lawmte danin na kim na pam teng cisak kei ning. Eite kipu, ei le ei hi in ah kha simin gah thak a gah den ding hing. Kha vei lai, kha simin gah thak a gah den ding hing. Lawmte in ah bang ci hiam cih leh, pawlpi in ah sum tampi bei a crusade kibawl, ni khat tha ngah, halleluiah, ni nih khom lai, kal khat khom lai, kal nih ciang bang ci? Teicha maw bei ta. Kha khat ciang e. Kha la sai i top ding zong om nawn lo pi guai. Kha nih ci kei ni. Tuni-in ah Topa kammal sungah Topa tawh i kilawmtat den leh i nuntakna kha simin ah gah hoih a gah den ding. Amen. Na nuntakna hong kilamdang deuh ve aw ci-a i kim na gei-a tute nangawn in lamdang a sak den ding. Topa in ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Tua pen ka simin hong ci ngam keng, Lai Siangtho in kha simin ci. A kha simin ah eite pen gah thak mite nek theih ding a, a gah pen i gah den ding. Tua pen Topa hong deihna hi. A nihna ah a gahte an ding ci. Hih vasate i an bek ding lo, mihingte i an ding i kicinna hi ding maw? Fresh fruit. Ei bangin ah, banga sai i seng ci ding maw, zatui tawh kibawlte sanga gym ah va pai dingin ah fresh fruit ci-in ah a kileite mah kinei ve ciam a i tawh kituak ci-in ah khatvei kei bang a hawng pet giapgiap in a hawng ah vitamin om ka cih tak leh a hawngte ne lo ding kici leuleu khat in ah a hawngte hokkhia ding, siangsak ding, tua takah pen chemical om hi, ga khanza pia i ta ci leuleu in ka la sai. US ka tun a kipan a hawng kheh lo a apple, orange ahih leh hua a hminte lakhia vet lo a, ei a dingin a gilpi a ding hoih ci-in ah ka nek teng gawm leng natna bangzah ta sah zihziah ta ding bel thei keng. A iang Topa min phat khawm ah i nek ei ciangin a bel Topa in damna hong pia maw? Tua ciangin ah tua singgahte pen an ding hi. Tua an cih ciangin physical i taksa an ding bel a kha an ding a Topa in ah hong dimsak den ding hong cihna. Topa minthanna tang ta hen. Topa Kha Siangtho sungah i kibual takteh keu i ngei. Zani mah in khat in ka keu ci ei ve maw? Ei pen leitung thu ah i kidial luat ciang, Topa dingin ah hun i piak loh ciang a tamzaw in ah kikeu ci ei ve. Tua pen Kha Siangtho mah i nuntakna sungah ki-uksak a, tua Kha Siangtho makaihna sung mah ah Topa tawh nisimin ah i kinai a, a thukzaw ah i ton nak leh gah den ding. Kha simin a gah ding. Tua a gahte pen mite adingin ah an hi ding a, i tehte pen bangci, remedy maw? Saklam pau leh damdawi, damna zatui hi ding ci. Tuni-in ah i nuntakna sungah i gah detna, mite in ah hong muh takteh amau adingin ah nuntakna piang bek hi lo-in ah, amau in ah eite tungtawnin ah damna Topa in ah hong piangsak ding cih tuni-in ah thu thumna a kigen nuam hi hang. Nang hong muh takteh ka sinso vanvan a ci ding ahi het lo hi. Halleluiah. Nang kong muh takteh Pasian a mu bangin. Halleluiah. Nang kong muh takteh Pasian itna phawk kha ing. Halleluiah. Ka ut mahmah thu hi. Tuni-in tua thupi. Tua ciangin a gah den i cihna zong bang ka tawm nading hi ta ei guai ti khan. Kha Siangtho gah zong kici hi ci ei ve. Kha Siangtho gah bang ci? Itna, lungduaina, ha ha ha. Lungnemna, ha ha ha. Lungnopna, dan dan dan. Cihtakna, miginna, pumpi ki-ukzawhna cihte. Tuni-in ah tapidaw khempeuh in ah nisim a tuate i lak den a, i silh den a, tua tawh i tonkhop leh kha sim a gah bek hi lo, kal sim a zong a gah thei. Topa in thupha hong piaksak hen. Ni khat le ni khat kilamdang hi cih pen a sia lamah a kilamdang le a hoihna, Pasian ta ahihna a kilang semsem sak dingin Topa in a tate thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah keugaw gam hong hingsak kik thei Kha Siangtho hi. Pawlpi thupha hong pia, neih le lamah mite, tua Zoka sungah mah tawh en la kuamah eng lo, amah a dangte la ei hong eng lo cih ta dan a, ei pawlpi bel kuamah zong eng lo. Na ci uh hia? Topa in thupha hong pia hong lamsang e, piakkhiatna ah ka la sai. Kidem ziahziah. Halleluiah. A tam zawzaw kituh ta. Amen. ZCC te hi hang. Neih le lamah kul lo. Tuni-in ah Pasian in vantung pan hong et tak ciang, keimah le keimah tungah Topa in bang hong hopih ding hiam cih ka lungngaih ciang, note kei tawh na kizop den ding uh, Kha Siangtho makaihna kisam uh teh ci-a tunin Topa in ah hong gen dingin ka khan uh a, tunin ah i pawlpi sungah zong thunget hanciam mahmah uh teh. Ong khin credit ngah ta, piakkhiatna credit ngah ta, a yang in ah mimal in ah Pasian tawh a thuk zaw a i kizop ding pen tunin ah tua thubulphuh in ah kong hanthawn nuam zaw hi. I hihna bangkim hong thei Pasian hi. I hihna bangkim ah hong mu Pasian hi. Hong tel Pasian hi. Khatvei ciangin ah i piakkhiat zawhna, i sep zawhna, i pilna, i siamna, tuate tungah i kingak khak a, tuate pen i comfort zone ah i neih khak leh tunin ah khatvei a thuk zaw in ah Topa tawh kalsuan khawm ding hong zawn nuam ing. I lawm, i gual, i khua, i tui, i kim i pam, i unaute tungah comfort zone in ah i kingak khak leh tunin ah Pasian thu sungah i kingak ding Jesu min tawh hong zawn ing. Na comfort zone panin kalsuan khia in. Nang a dingin ah hih pen, hih mun pen lem hi cih na cihna panin ah Pasian tawh a thuk zaw a i ton naknak leh Topa in ah eite a dinga hong sepsak ahi, hong siangthosak khin, hong tankhia khin, eite hong thaksuah khin, tua thaksuahna pen nisim naisim in ah eite tua thaksuahna sungah a khangto dingte hi ta hi hang. Halleluiah. I vekpi in ah dingto ni. Kahto ve ua le guaite. Dingto ding ci ciang mah hong dingto ve ciang a. Khatvei i nuntakna lungngai ding hi hang. Ka innkuan a ding, ka pawlpi a ding, ka lawm ka gual, ka nasepna a dingin ah a gah pha ka hi kha hiam? Gah hoih ka gik kha hiam? Ka gahte mite in ah hong na thei hiam? Khatvei ciangin ah i kampau ziau khat in ah zong mi a dingin ah gu bangin ah piang thei. I gamtat ziau khat in ah zong i phawk khak loh hang mi a dingin ah khasiatna zong piang thei. Mi khat i et khak ziauna in zong pen et a thuak mite a dingin ah lungsim natna i piansak hun om. Nang thei kei teh, ken thei kei teh. Tuate mah in ah khatvei ciangin ah i nuntakna sungah i hanciamciam, i hanciamciam hangin ah senglan sopi zo lo. A bangci ka le hanciam mah ta leng zong a bangci dan ka hiam i cih hun om kha thei hi. Tuni-in ah i hanciamna in cin lo a, Kha Siangtho mah in eite nuntakna sungah hong luan tak ciang, tua Kha Siangtho mah in mun hong luah tak ciang, tua Kha Siangtho mah in ah na hong sep tak ciang, i muh khak lohte kimu kha a, i theih khak lohte kithei kha a, i ciap khak lohte pen lim hi khum hi ci-in ah a kiciam thei kha pan hi hang. Tuni-in ah sanggamte, i bilte hangin ah Pasian khuaphungah i zuat zawh loh, Pasian tawh i kiho zawh loh a tam lua leh, na theih loh kalin ah i hun, i nuntakna, i ngaihsutna, i kha nuntakna na keu semsem thei hi. Tuni-in ah Topa in a thakin ah eite hong bawlpha nuam a, eite a hing dingin, a gah den dingin, ei i gah bek hi lo-in ah i tehte nangawn ah mite ading damna a piangsak thei dingin Topa in ah hong zang nuam hi. Pawlpi adingin, i minam adingin, i gam adingin, tuni-in ah i gahte mite ading an limci hong hisak nuam hi cih kigen nuam hi hang. Khatvei Kha Siangtho aw, mun hong luah kik in. Tuni-in ah a keugaw gam a hingsak thei Kha Siangtho nang na hi ci-in ah Pasian kiangah lungsim takpi tawh la sa in ah thungetna nei ding hi hang. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mah bang hih mun ah hong zui. Khanlawhna lian peuhmah suak taktak in ah Pasian i biak. Tuni-in ah midangte hang hi lo in nang hang hi, kei hang hi. Tua Kha Siangtho i dahsak khakna, tua Kha Siangtho tuni-in ah mun i piak khak lohna. Aw, tuni-in ah i mawhnate tuni-in ah Pasian mai-ah thum ding hi hang. Nang tungtawnin Kha Siangtho na hong sem ngiat ta hi. Nang tungtawnin khanlawhna Topa in ah hong musak nuam hi. Topa, tuni-in ah nang loin bangmah hi thei keng. Khatvei mei bangin hong lut tawh kuang kik ta in. Huih bangin hong nung in ci-in ah tuni-in ah Kha Siangtho tuni-in ah sam ding hi hang. Halleluiah. Oh, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Ka ci ka sa ngaihsutna tawh Topa, ka siahna ka Topa. Oh, Topa, thei napi na ka bawl ka bawl. Oh, ka thei lo ka lu Topa, ka bawl ka bawl na te masa. Hase, tuni nangman ka nuntaknate hong khanglosak in Topa, khatvei hong pom kik in aw Topa. Oh, thumite sung mahmah in sawh Topa nangmah. Nong lawhna kisam ung ei Pa aw. Nong lawhna kisam ung ei Pa aw. Leitung deihna sungah Topa, ka hun uh mawk beisak. Oh, tuni nangmah ding Topa, ka piakkhiat zawh nading. Oh, nangmah tawh ka na sem zawh ding. Mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. Kua bang hong zuksuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. Kua bang hong zuksuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. Kua bang hong zuksuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. Kua bang hong zuksuk aw, kua bang hong zuksuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. Kua bang hong zuksuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung. Khatvei lai kua bangin hong zuksuk aw, kua bang hong zuksuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. One more time. Kua bang hong zuksuk aw, mei bangin hong kuang aw, huihpi bangin hong nung in aw. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Kha Siangtho, hong ngai lawng ei. Hong ngai lawng ei, Kha Siangtho. Khatvei hong tawh kik inla, khatvei na tate tha hong dip ngiat ta in. Oh, na pawlpi sung na lamdang nong muhsaknate, tuate tawh a lungkim hi lo a, Topa a thuk sawh nangmah tawh Topa ka tonkhopna hong hisak ngiat ta in. Ka muh ngei lai lote hong musak Topa nang na hi. Ka zat ngei lai lote hong lungdam lua. Tuni-in ah nangmah kiang panin thupha kong ngetngetsak. Na tapa khat bek na neihsun nangawn i sin lo a nong piaknate tuni khatvei a thuk zaw in ah hong telsak inla, nang a dingin ka hih theihna bang un ah a kipiakhia zo dingin na Kha Siangtho aw, na tate tungah na hong sem ngiat ta in. Oh, lungdam ung Topa, tuni-in ah Kha Siangtho hong luan tak ciangin mimal nuntakna, pawlpi nuntakna, khuasung nuntakna, gamsung nuntakna a thaksuah ahih mah bangin ah, oh, tuni-in ah na pawlpi, na minam, na gam Topa nangman hong thaksuahsak ngiat ta in. Ka ci ka sa deihnate uh, ka lungsim deihnate uh nial a, Kha Siangtho deihna bangin hong nungta theisak ta in. Ka nasepna uh ah, ka sangkahna uh ah, oh, ka innkuan sung uh ah, Topa, mite in ah ka gahte uh a ne thei dingin, ka tehte uh amau a dingin damna ahi ngiat dingin thupha hong hisak ta in. Nong hehpihna kicing lungdam ko in, tuni biakpiakna khempeuh a kipatna laizang tawp dong nong guahzawhpih manin na min hong phat in. Oh, inn lam ka ciah tak ciang un ah zong nangmah in lam tawntung hong kem inla, oh, Topa, khasim khasim a gah thak a gah den nuntakna tuni-in ah nangmah in na mite hong hisak in ci-in Jesu min tawh na khut sungah ap in thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Topa mimal kim thupha hong pia hen.